morning and a very windy and cool welcome to the final day of the Asia Road Racing 2023 Championship. It's round 6 here at the Chang International Circuit in Buriram, Thailand. We are parked up right here in front of TVS Asia One Make Championship paddock, but before we pan over to the right, let's just talk about what happened yesterday. In race 1, we had the championship battles get dragged on till the final day. In the Super Sports 600, it's going to be a shootout between Kip and Soichiro Minamimoto. That championship will be decided, and it all depends on whoever finishes in front of each other. That's going to be a truly exciting race to watch. Now in the TVS Asia One Make, it's another one. It's Muzakir versus Hiroki Ono. Let's pan right over to Muzakir. Muzakir, 18 points is the lead that you have right now. You got one hand on the championship. What's it going to be like today? Everyone says it's a easy job, but for me in racing, anything can happen. And Hiroki here really make my life really hard. And he don't know how to lose the race. He really don't know how to lose the race, but yeah, it's good. It's good for us because have rider like Hiroki is really pushing me to another level. And yeah, I just hope today I can see the checker flag, and I hope everything went well today. Thank you, Muzaki. Good luck for the race later. So Hiroki, yesterday it was another amazing ride from you, but today it seems it's a bit windier. Maybe the conditions different. How do you feel about it? No, today don't think too much championship. I want to just win. So now me and two top, just 18 points. This is big difference. So don't thinking too much. Well, we know you're going to put on an amazing show as always. Thank you, Hiroki. Good luck. Now, besides the TOS Asia, where the AP250 also is still alive, Reza Danaka needs to close it off in this round. In other bones, it is settled already. Nazrul Izzat is the champion. So it's getting noisy out here. The wind is really strong. We're going to head back to Barry in the studio. Yep, windy indeed, and let me add my greetings to those of Daniel. It is a cool, blustery morning, I think is the best way to describe the weather here. You could see Daniel's hair being ruffled earlier, and indeed it ruffled my eyebrows a bit, but this is it. This is the last day of the season for the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. 3 championships still to be decided. Underbones are done and dusted. Superbikes were done and dusted in Zhuhai. So it's TVS Asia, Super Sport and AP250s yet to be decided. So first on track this morning for a warm-up session, just a 10-minute warm-up session will be TVS Asia One Make Championship. But stay with us throughout the day. Racing begins at 12:30 this afternoon. And if you're anywhere in the Buriram area, come along before that, because we have a pit walk open to the public at, can't see the time here, but I think it's about 11:10. There we are, on 11:20 on the graphic there. So come along, meet the riders, pick up some stickers and other goodies, t-shirt if you're lucky, and say hello to us if you really want to. But it's got a festival feel, the ARRC pit walk. There's nothing quite like it in other parts of the world. So do come along and join us if you are within striking distance of Chang International Circuit. So TVS Asia One Make emerge now from pit lane for their 10-minute warm-up session. They'll be checking the conditions, seeing how the bikes perform in the wind, and also checking any adjustments they may have made overnight. Great shot there of Chang International Circuit. That sign is just between turns 4 and 5. There is turn 5.
tip there into turn 6 as part of the technical section there. The grandstand you can see there, unusually for racetracks around the world, is above the pit lane. But there are big screens opposite so that fans can see the action. 4.55 kilometers around this BURIRAM circuit. 7 right turns, 5 left turns. And as we can see here, this is the final turn. Heavy braking. The remaining 3 titles will almost certainly be decided here, as a perfect line through is taken there by those 2 TVS RR310 Apaches. The one at the front is the defending champion, Vorapong Malahuan. He still has a chance to retain the championship, but as Daniel said, Muzakir Mohammed, the Malaysian rider, has one hand on the championship trophy. And behind Vorapong is Tayo Sato. Tayo Sato didn't get the result quite we were expecting from him yesterday. He's a quick, feisty rider, got his first podium here in the TVS Asia One Make Championship last time we were here for round 1 at the end of March. And he's starting as Tayo with the rainbow helmet. Gutsy move there to pass Vorapong on the entry to turn 4. Turn 4 is taken just with a little feathering of the throttle for these 310s. They have been reaching speeds of more than 200 kilometers per hour on the rundown from turn 3 to 4. So these 310cc single engines a little bit faster on the straights than the AP250s. But the 2 classes in terms of lap times are very close. In terms of the bike characteristics, very different. So good shot here. Vorapong has a rehearsal for his line round turn 12. Perfect exit there, just kissing the rumble strip. Tayo Sato absolutely staying with him. Lap time that time around was 1:52.3. So that's about 2 seconds slower than the fastest race time yesterday. But it's early morning, it's cool, it's windy. And there, number 11, that is your championship leader, an 18-point lead over Hiroki Ono, the remarkable Hiroki Ono, who joined in round 3 at Sugo and has stayed with us since. That means he's had 7 starts. Yesterday he took his 6th win. Absolutely astonishing, and I had to smile just now when Daniel was talking to Muzakir when he commented that Hiroki Ono doesn't know how to lose the race. Indeed, it appears to be the case. That is Hiroki Ono, the number 16. But Muzakir made another important point, which was that Hiroki Ono has raised his game, and that's one of the things that is the most important about this championship, is that they've got a mix of young talent. We just saw Tayo Sato. Yesterday we saw a great performance by the rider just trundling on the right of your screen there. That's Sartak Chavan. So young riders coming through and competing against experienced riders like Hiroki Ono, like Vorapong, like Muzakir and Ramdan Rosli. It's a really good mix, and it's great for rider development. There goes your championship leader. Number 10 is Ramdan Rosli, that just went through your screen. And you might speculate as to what Muzakir's strategy will be in the race today. Yesterday we saw 4 bikes break free at the front. Hiroki Ono looked like he was going to get away, but Muzakir closed him down along with Vorapong, and Sartak stayed with him, so it was very close between the front 4.
in the end. He beat Muzakir to the line by just 34 hundredths of a second. So Muzakir really kept him honest, but in terms of securing his championship, Muzakir probably doesn't need to fight for the win today, but if there is another breakaway group of 4, he would do well just to sit at the back of it and stay safe. Anyway, this is racing, and as Muzakir said, and as he knows very well, experienced rider that he is, anything can happen in racing. Number 5 coming through there, that's Arshad Rushdi. He's due a good result. Arshad finished 11th yesterday, 14 seconds down on the winner. We know he's capable of more than that, so he'll want to finish his season in style. 2 minutes remaining in this short warm-up session. Just wait for the yeah, there is Arshad Rushdi, the white and pink helmet, quite distinctive to pick out, but it is Muzakir who has been the fastest so far in this session, 150.6, so really good pace. Hiroki Ono is next, 0.6 slower than him, although he is on a flying lap now, so it could be that Hiroki Ono at the end of this session will do what he often does, which is put in a really fast lap to take him to the top of the timing screen. He was quick through sector 2, best time through sector 1, so now he's in sector 3, so let's see what Hiroki Ono is going to do to leave his mark on this warm-up session for the TVS Asia One Make Championship. That's KY Ahmed, who has been the best of the Indian contingent in this championship this year. KY Ahmed in the 153s currently. And yesterday finished 10th. Going through there is the number 13, Piawat Patumios, another rider due a good result. Looks as though he's not going to put a fast lap in this time. But Hiroki Ono slowed down a little bit in sector 3, and Muzakir stays at the top. The checkered flag about to come out to end this warm-up session. Let's just pick out the rider with the white helmet there. I can't see the number. The rider I'm looking for is Sartak Chavan. No, he's in the pit, so we won't find him. But back with Muzakir, number 10, your championship leader. And looking at the other stars, Vorapong in the pits. His best time was only in the mid-152s. But Vorapong always shows up strongly in the race, finishing 3rd yesterday. Just 0.26 of a second behind Hiroki Ono, the winner. There is Muzakir being chased there by Arshad Rushdi. And Chirant Vishwanath, number 15. There is the checkered flag wave. This will be a slowing down lap for them. So Muzakir in the pit. And Hiroki Ono looks like on a steady lap. The positions should stand. Arshad Rushdi put in some good laps and some good times. We'll check those out in just a moment. And there it is, Muzakir Mohammed, the championship leader, tops the timing sheet for the 10-minute warm-up session, 150.627 for him. Hiroki Ono, yesterday's winner and the winner of the last 6 races, 150.657, just slower than him. Arshad Rushdi, good showing from him. Ramdam Rosley, good showing from Ramdam too. Darren Poptongyoy, the fastest of the ties, next to him.
Piawat, Sartak Chavan, a star of yesterday's race, and Rusman Fadil, the Papuan, in 8th. 9th was Chirant Vishwanath, 10th was Tayo Sato, 11th Dekitiano Aldi, 12th Kuinains Chang, 13th Vorapong, 14th Fugo Tanaka, and 15th KY Ahmed. So the next time we see TVS Racing will be for the first race this afternoon. We're going to take a short break now and come back in about 8 minutes time for the warm-up session for the Underbones. Plenty to talk about there. We had a phenomenal race yesterday. So stay with us on live stream and we will see you in 10 minutes. You are watching the final day of the final race of the season for the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. We're here at the Umar Racing Philippines and Malaysia garage with Giancarlo. So Gian, yesterday best finish of the season, 5th place. The momentum is going good for you and the team. What do we expect from you for the final race of the season? So from this final round, so I will do my best to have a great position. Also, I will make a strategy because I want to get a podium. So with the wind picking up like really strongly currently in this morning session, how do you feel about how did the wind affect throughout the weekend so far? How did the wind affect the race so far for you guys this weekend? The time a little bit high, but when we are grouped together, it can make a better time. Thank you so much. Good luck for the final race of the year. And we're gonna head over to the Malaysian side of the garage with Haziq Fairuz. So Haziq, yesterday your teammate Nazrul finished the championship finally. So for you this time, the team championship is still alive. Between you guys and TKKR, it's only 5 points. Is there a plan between you and Nazrul to lock the team championship? The plan is to win the team championship also. We must try harder for this last race, and I hope it will be a good one. I asked Jan the same question, but it's really windy this weekend. Has that affected the race for you guys? Yes, maybe because the bike is not so fast and the wind is more fast, so we need to compete with the wind also. Thank you so much. So another competitor in Underbone 150, Mr. Win. Thank you, Isaac. Good luck for the race.
Welcome back to a bright and breezy BURIRAM. We are at Chang International Circuit for the final day of the final round of the season for the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. And coming out for their 10-minute warm-up session is the Underbone 150 class. 24 starters expected this afternoon. And as you look at the shot there of the sky, that's pretty much the conditions we've seen all weekend. That is bright skies, blue skies with thin layer of cloud that's just kept the heat down a little bit. Track temperatures will be quite cool at the moment. Air temperature around about 25 currently. So it's cool by the standards of this part of the world. When we get to the racing this afternoon, track temperatures will come up to around 40 or 45 degrees, which is pretty much a perfect working temperature for the Dunlop slicks that these Underbone 150s run on, and all the other classes too. Plenty of drama yesterday, and the headline, of course, was that Nazrul Izzat Bahouddin, who's had a magnificent season in Underbone 150s, clinched the championship. That was by virtue of actually not him scoring points yesterday. He's done the hard work during the rest of the season, but he had only one rival for the title. That was Shafiq Rasool, who needed to finish first or second, and he finished third. So he is now 28 points behind Nazrul Izzat. So Nazrul Izzat is clear and confirmed as champion. Shafiq Rasool is on 128 points, and the interesting thing in terms of championship standings is that just behind him is yesterday's winner, Murabil Vitoni, on 126 points. So a little bit of pride and plenty to go for at stake between those two riders that are in such good form at the moment. So more of that later. But in terms of the team championship, as Daniel alluded to in pit lane, that is not yet decided. That's very finely poised between 1XOX TKKR, who have Shafiq Rasool and of course Hafisa Rofa in their garage, and the Uma Racing, the Malaysian side of the garage, with Nazrul and Haziq Farouz, just a few points between them going into this round. So it'll be interesting to watch the tactics, because the team championship is something that the people behind these riders and the spectacle that they put on will really be looking for championship glory. And there's a Malaysian and a Filipino, Uma Racing, 87 of course, the champion for 2023, Nazrul Izzat. Alongside him, Filipino April King Moscado, bright sunshine, notably wearing a clear visor, April King. Looking back there at the helmet of Nazrul Izzat, just to give you an idea of the feeling that the rider has on the bike. The circuit here at Chang International in really good condition, exactly 9 years in service now, Chang International Circuit, and since we began in October or November 2014, there have been all kinds of races here, cars as well as bikes. The Asia Road Racing Championship was the first international event to be held here, but it's also hosted World Superbikes, and then of course since 2018 MotoGP. There is Hafisa Rofa with a mechanical problem. Hopefully that's something that can be fixed, but it looks like his warm-up session is over. Hafisa Rofa finished second yesterday, 0.123 of a second behind the winner, Murabil Vitoni. So Hafisa Rofa has been quick all weekend. He won here back in March when we were here for round one. Chang International Circuit, as it did last year, is bookending the season.
hosting the first and final rounds. Let's pick out one or two more riders. Well, let's pick out Akira Aziz. He's not on your screen at the moment, but he was in remarkable form last time out at Zhuhai, when he dominated until a mechanical problem stopped him in race 2. But he took pole position yesterday, in yesterday's qualifying and super pole, and looked like he was going to romp away earlier in the race. He got pulled into the pack and then taken off the circuit by his teammate, unfortunately, Afifan Ran. Another great underbone rider. A little clash there, and looks like Afifan Ran having trouble with his gear change. He ran off wide there, so with his left foot flapping around at the gear lever. 38 going through there, Wawanwelo. We expected perhaps a little more from the Indonesian yesterday for Pitspike JRT. He'll be wanting to make up for a lackluster performance yesterday. That's him on the black bike with the number 38. Shafiq Rasul on the 1XOX green bike with the pink number on the front. He's going in ahead of the Indonesian teenager Araya Gaska, who debuted and finished on the podium in this class at Mandalika in round 4. Araya Gaska leads them into turn 1 for this next lap. They will get this lap and one more in if they want it. Looking at the clock, because the checkered flag will come out in about 2 minutes, and each lap takes about 2 minutes or just over for these underbone 150s. On the straight there, where they are hitting around, on the main straight they hit around 180, 175, 180 kilometers an hour. Highly tuned 150 machines, and the challenge for the engine builders is to get as much power as they can without sacrificing too much reliability. Very difficult balancing act indeed to make. Just getting down behind the number 61 machine of Shahrul Shazras was Fazrul Sham, who didn't finish yesterday. It was a mechanical problem for him. He was on sparkling form in Zhuhai, so hopefully he will make full race distance and have a say in the outcome this afternoon. At the front of that group now, on the Team One for All with a white helmet, Yamaha, there is Pirapong Louis Bunpeng, who hung with the leaders throughout yesterday's race, ended up finishing 7th. If that sounds like a long way down, that was only 6/10 of a second behind the winner, Murabil Vitoni. There is the number 61 SCK bike of Shahrul Shazras. But there, the number 13 peeling into turn 12 is Akira Aziz, and he's being followed by Nazrul Izzat. So, former champion Akid, chased by the newly crowned champion, and behind him is a double champion, underbone champion Gupita Krishna, there in the red leathers and the orange helmet. See a little haze coming off the circuit there, which is a little surprising at this time of day. The wind keeps things a little bit cooler. The thin cloud cover stops the heat from becoming too extreme. But this is a comfortable time of year in terms of weather in this part of Thailand. Lower humidity, lower temperatures, and nice cool evenings. The rider we haven't seen yet, who featured at the front for most of yesterday's race, was the outgoing champion, Wayu Aji Trilaksana. He ended up finishing 9th. That was 1 second down from the winner. Just to give you an idea of how close the racing is, there is Wayu Aji Trilaksana. Oh, sorry, I beg your pardon. That is Shahrul Shazras on your screen there, the number 61.
try and pick out the number 60. There he is to the left of that group, Wyoji Trilaksana. He's been quick this season, been dogged by a bit of bad luck, so it hasn't gone as well as it might have done for the 2022 champion. But it's a very, very good-looking and a very effective team that he's put together. The bike has been good on speed. It's development of his domestic Indonesian championship team, which he's now brought into this international championship, the Asia Road Racing Championship. At the front of that group, crossing the line, that will be for the last time, was FIM Ran, who did his best time of the session at 2 minutes, 0.957. But yesterday's winner, Murabul Vitoni, was the quickest. But some really good times being set there. 2 riders in the 2 minutes. Akid Aziz just outside at 2:01.006, as we'll confirm those times in a minute. But despite the wind, some really good lap times being put in, and it looks good for this afternoon's race 2. And while we wait for the results to come up, another reminder to get yourself along to BURIRAM. This is the last major international motorcycle event of the season. Murabul Vitoni, yesterday's winner, confirmed as the fastest rider in warm-up, 2 minutes, 0.365. Next was Afifan Ran, and next was his teammate Akid Aziz, both of those for Cardinals Factory Racing Team. Gupita Krishna for 4S1M Evo was 4th, 5th Fahmi Bassam for LFNH Putra, Shafiq Rasol 6th, 7th Wyoji Trilaksana, and 8th April King Moscato for Uma Racing MMR Yamaha Philippines. Nazrul Izzat, the newly crowned champion for Uma Racing Yamaha Maju Motor Asia, was 9th, 10th Pirapong Lui Bimpeng, 11th Wawanwelo, 12th Pascon San Luang for Team One for All, Charles Shazras for Estremo Yuzi was 13th, 14th was Arai Agaska, and 15th was Pacharagon, 16th Hazik Farouz, 17th Giancarlo Maurizio, 18th Fazrul Sham, 19th Antoine, 20th Kantapat Yap Kantai, 21st Hutri, 22nd Izam Iqmal. Izam Iqmal, no time for him. And no time recorded for Hafisa Rofa, who we saw break down early, nor for Hazik Hamdam for Estremo Yuzi. We hope to see all 24 starters on the grid this afternoon. So that's the Underbone 150 warm-up done. Next up, we're going up in order of engine size, will be the AP250s. They're coming up at 9:20 local time, in other words, in about 5 or 6 minutes from now. So we're going to take a short break in the commentary box, and Daniel will be in pit lane to get some more insights in the meantime, so stay with us. This is the final day of the final round of the season for the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship.
We're here at the East NJT Racing Team Garage in a very vibrant and colorful backdrop. And we're here with Warrit Tonapakun. So Warrit, we're at the end of the season and the East NJT team, we know you guys have been working very hard. How is the season so far for you? ก็ซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นแรกของผมครับแล้วก็ของทีมด้วยที่ทำการแข่งขันรุ่นนี้ครับก็ยังต้องหาประสบการณ์แล้วก็พัฒนากันต่อไปอีกครับปีหน้าก็คิดว่าผลงานน่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ครับ Okay, this manager is this is the first year. This is a full season about this 250 and this 1,000. That's we the find this experience in the first year to get this data to this develop this to plan this race in the next year. Okay. Thank you so much. Good luck for this for the last race. Thank you. It's time for the AP Asia Production 250s to warm up. They have a 10-minute warm-up session. We're here at, as you can see, Chang International Circuit, let there be no doubt. And this, of course, is the 6th and final round of 2023 for the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. You can see from that shot that there are no hills or mountains immediately around the circuit. We have quite a stiff breeze, and that means that that can be felt by the riders around the circuit and indeed by the cameramen. We haven't seen too much camera shake yet, and hopefully we won't, but the wind can have an effect here. Early out of the gate there is your number 50. That's the Honda Racing India of one of India's promising riders, Kevin Kinsel. He's been confirmed as a rider for next season. This is his rookie season. He's done a pretty decent job and good enough to get him signed up for the following season. He's also raced in the Suzuka circuit-based 600 championship and finished third in that one. So getting lots of experience, the young Indian, Kevin Kinsel. So we hope to see great things from him in the future. Now, in terms of the championship, Reza Danica Arens has one hand and two fingers on the championship trophy for 2023. He is 20 points ahead with 25 points for a win, ahead of his teammate Herjan Atner. So all Herjan can do this afternoon is try and win, and all Reza needs to do really is get his finish in the top 10 or 12.
So it looks as though, barring any unusual errors, in fact rare errors from the championship leader, the title should go to Reza Danica. On the screen there, just dipping into turn 4, was Herjan and Reza's teammate there, the number 54, just run off track onto the long lap strip. That was Veda Ega Pratama. What an exciting rider. He is the latest to come through the Astra Honda talent system. He was yesterday's winner by 6 seconds. We've also seen in the last few races strong performances from Yamaha Racing Indonesia. We just saw the number 89 Wahyu Nugroho go through there. And also on your screen, number 65 going through, one of the, as Daniel described it, vibrantly decorated Hondas of East NJT Racing. They've had a really good year and made their presence felt in 3 classes here. AP250, where they've got 4 bikes, 600 and Superbike. Lots of riders running off wide, so hopefully they'll get that out of their system before race 2 this afternoon. There is Herjan Atner, the only rider with a mathematical chance of overhauling the points total of Reza Danica. And the number 17 on your screen, the white bike with red flashes, that's a Honda Racing India of Mohsin Paramban. Number 27 there going through, that is the SDG Hark Pro Honda of Chihiro Ishii. SDG Hark Pro this year have been running 250s and of course super bikes. Ishii behind her has got another of the female riders in this category, Liu Chunmei from Chinese Taipei. And there's a nice mix of Kawasaki's, Hondas and Yamahas in that group, all easily identified by their manufacturer's colouring. Red for Honda, green for Kawasaki and blue for Yamaha. And the results from yesterday's race, as we mentioned, Vida scampered away and took the win at the front. But behind him, it was a really great battle between 4 and then 5 bikes, between Jakrapat, Mukladar, Herjan, Cao Vietnam for Honda Racing Vietnam, and Reza Danica on the right of your screen there, the number 1, 2, 3. That is the championship leader, Reza Danica. He's peeling into turn 12 behind Tanat Long Pliao, one of 3 Honda Racing Thailand riders. The other 2, Jakrapat and Mukladar, were on the podium yesterday. Jakrapat took 2nd place, just a couple of hundredths of a second ahead of Mukladar. In fact, what a couple of hundredths looked like was half a wheel as they crossed the line. Coming through there is the number 93 of Nguyen Duc Tan for Honda Racing Vietnam. He scored a point yesterday by finishing 15th. It's 33 going through there, Liu Chunmei for Moto Sniper Manual Tech. Another team with 3 riders, her teammates are Irfan Ardiancia and Aiki Iyoshi. And there is the number 61 machine, sorry, 51 of Dawisi Ahmad in for, beg your pardon. So just going through there is Ni Tian, the Chinese rider. Ni Tian, I think, didn't finish yesterday. But there was yesterday's 2nd place finisher, which really was the best of the rest because there was 6 seconds adrift of Veda. We were treated to a really good battle, and what that meant was that Jakrapat and Mukladar
are pretty close in the championship. Chakrapat 4th, behind the 3 Astra Honda riders. He's on 114 points and Mukhladar is on 105. Chakrapat's had a really good season. More consistent finishing than his teammate Mukhladar, who's had 3 DNFs, which is just not good enough, and a no score, which is just not good enough to put a championship campaign together. But she did take a win in race 1 at Zhuhai. She took a 2nd place in Sugo and a 3rd back in March. So we always expect results and a spectacular race, and sometimes some fireworks from Mukhladar. There she is, with the high-vis 44 on the front of her Honda. And here's that nicely diversified group of bikes there, being led by the number 36, Ferozi Torakatula, at the moment. But with the clock ticking down, checkered flag will come out to end this session in 20 seconds. The fastest rider on the circuit so far, with 152.248, has been Reza Danica Arens, just 37 hundredths quicker than Veda Ega Pratama, and another whisker ahead, who's another whisker ahead of Herjanatna Ferdaus. So, as we've said on countless times this season, it's an Astra Honda 1-2-3 on the timing screens. Best of the rest is Irfan Ardiansha in this warm-up session. So he's 4th with a 152.599. So there he is, green bike, pink helmet, number 16, Irfan Ardiansha. So a good session from him. They crossed the line for the last time. And right at the end, the cheeky teenager, Vida Ega Pratama, jumps to the top with a 151.040, which is a full 1.2 seconds faster than that of his senior teammate and championship leader, Reza Danica Arens. So there's a pointer for this afternoon. What can the rest of the field do about this really rapid youngster with such a bright future ahead of him? 14 years old, Vida Ega Pratama, 151.040. Reza Danica for Astra Honda in P2, P3, Herjanatna for Astra Honda, and then for Motul Sniper Manual Tech, Irfan Ardiansha was 4th, 5th Mukhladar Sarapwech, Idlam Hakimi 6th, 7th Chakrapat Pudisan, 8th Wahyu Nugroho, the fastest Yamaha, 9th his teammate Ferozi Torakatula, Tanat Long Pliao for Honda Racing Thailand was 10th, Cao Vietnam for Honda Racing Vietnam was 11th, Kevin Kintol for Honda Racing India 12th, 13th Dawisi Ahmad, 14th Wacharin, and 15th Aiki Iyoshi for Motul Sniper Manual Tech. Nguyen Duc Tan for Honda Racing Vietnam was 16th, 17th Mohsin Paramban, 18th Chihiro Ishii for STG MS Harp Pro, Suhatai Chemsap for East NJT 19th, 20th his teammate we spoke to earlier, Warwick Tong Nopakun, and 21st Liu Chun Mei from Chinese Taipei, and 22nd from China, Ni Tian. 23rd was Liongnan Zhe, the Hong Kong rider. Li Ruiyun, recovering from injury for East NJT, was 24th, and there was no time recorded for Ati Kanger for Victor Racing. Hopefully we'll be seeing Ati in this afternoon's race, so we're hoping to see a full grid of 25 starters for the AP250. The ducks there on the pond are having a nice bounce around and a bit of a dive, which probably means there must be some fish in there somewhere as well. But you can see the effect of the wind there, blowing the water and the leaves. We're going to take a short break now of just about 6 or 7 minutes. In between time, we'll have more interviews and insights from pit lane with Daniel Bogas, and I'll be back for the Supersport 600 warm-up session at 9:40 local time,
We're here in BURIRAM for the final round of the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. Down here at the Yamaha Racing Indonesia paddock, and we're going to talk to the fast man in the Supersport 600 for Yamaha Racing Indonesia. But before that, there's a sign there, a nice one for Andy Muhammad Fadli, who we found out he picked up a broken collarbone and some nerve damage to his right shoulder in a crash, an underbone crash back in Indonesia after Zhuhai. So big get well soon to Andy Muhammad Fadli, and we hope to see him back in the garage next season. But for now, we're going to talk to Galang, a quick one with him. So let's try to get a quick word with him. So, Galang, we saw the Yamahas for the Thai riders work and Soichiro working really well. How did that, did you find out something new, or was it still a struggle a bit? Well, yeah, yesterday I was so unlucky, man. In race one, I have again technical problem, but yeah, I'm struggling a lot this weekend with the setup. But at least the gap from top three is not big,
It's not big, just 0.5, but we need to find something to close the gap and then to keep the pace, stay with Soichiro and Apiwat. Yamaha ASEAN Gen Blue, they are so really strong here, and they have a good setup, good package, everything. We have to, Yamaha Indonesia, we have the package too, but we need to understand why we lose, and then we need to find how is the solution, what is the solution. Was there any information shared between Yamaha Gen Blue and you guys for maybe some setup and such? Yeah, I want to see their data actually to compare my data and their data, but yeah, this is racing, so every team have a bridge. So yeah, it's gonna be difficult to have the data from them. But at the moment right now, I just only single fighter here, no without my teammate, Get Wilson Fadli. Yeah, I try to give my best and try to collect all the data to improve in the race too. Thank you so much. Good luck for race 2. We hope to see a good finish from you. Welcome back, everyone. It was good to hear from Galang, a very candid interview there. She alluded to, yeah, I'd really like to look at those guys' data, but everybody has a bridge. That's very well and euphemistically put in his second language by Galang. So yeah, great interview work there from Daniel. We're here at Chang International for the 15-minute warm-up session for the Supersport 600s. There was so much drama in this race yesterday. A lot of the drama could be credited to the replacement rider that came in for Yamaha Gen Blue, Apiwat Ongtananon. It was a bit of a tactical masterstroke. Apiwat, we know so well from racing superbikes for the last few seasons. In the Asia Road Racing Championship, he's been away in World Supersport during this year, but he has come back right at the end of the season in order to create some noise and take some points away from championship rivals to his teammate Soichiro Minamoto. The championship had been led all season by Karol Idampawi right up until race 1 yesterday. And what happened yesterday was Soichiro got pole position. His teammate Apiwat got second fastest time, and Kip got the third fastest time. So that was nicely poised. They all came off the line in starting order. Karol Idampawi wasn't able to hold on for the whole race. For the first half, we saw Apiwat riding shotgun for Soichiro to protect his lead, leaving absolutely nowhere for the Malaysian Championship leader at that time, Karol Idampawi, to get through. And then when Pawi seemed to have some trouble with the front end, the two Yamahas went away, and what that meant was that Soichiro Minamoto, his 25 points, took him 2 points clear of Karol Idampawi, having started the race 7 points behind. There was another rider that started 7 points behind, and that was Nakarin Atirapuvapat. He showed well in free practice on Friday, but not so good yesterday in qualifying. He qualified just 6th, didn't get away well, and didn't really feature at the front, which was something of a surprise. That means that he's 12 points behind Soichiro now. Nakarin finishing 4th yesterday. As
finishing 4th, but 4 seconds off the front 3. So Nakarin needs to really find something today. Really, he needs to find a win. We know he's capable of it. He's racked up 2 wins this season. So keep your eyes peeled for the number 41. Honda Racing Thailand CBR 600 of Nakarin Atirapuvapat. And see if he's come up with something to give him a little bit of extra pace today. Jumping up to the top of the timing screens after the first few minutes is Apiwat Wongtananon. And that was an absolutely sterling job he did yesterday. His pace looked really good. He didn't threaten the lead, he just stayed in station behind, which enabled Soichiro to overhaul Kip's championship lead. Today, let's see what Apiwat decides to do, whether he will once again protect the regular rider there. You can see just in front of him, Soichiro. This is what we saw in the race yesterday. Soichiro just ahead of Apiwat, and Apiwat taking different lines to block off any possible overtakes from behind. But let's see, Soichiro has the lead now. Apiwat isn't sure of what he'll be doing next season, so a win would be an important thing to add to his CV for this season. It's been a season troubled by injury for the Thai rider, Apiwat. He's had arm pump problems with his right hand. He told me last night that the arm pump was about 85% better and not going to really trouble him over a 12-lap race. But he did experience a lot of problems over the 20-lap races that he was doing in World Supersport. So there's another intriguing race to come this afternoon and a championship to be decided. So just 2 points separating Soichiro Minamoto, who's on 181, and Karolidin Paui on 179. 10 points behind Kip, and therefore 12 behind Soichiro is Nakarin Atirapuvapat, who needs to find some pace. He was about half a second off the pace yesterday. Speaking of off the pace, the other 2 BURIRAM Honda riders, we know their quality, Azroy Hakim Anwar and Helmi Asman, but they had a very lackluster, perhaps their least inspired performances of the season yesterday. Azroy finished 5th and Helmi finished down in 9th, almost 15 seconds behind the winner. So that was unexpected. The number 21 Honda on your screen there was Adinanta Putra, but here is Nakarin Atirapuvapat, who the last rider in the championship standings to have a mathematical chance of winning. He came in really pumped up and optimistic on Friday. Did really well, was aggressive in free practice, but something went missing from the Thai rider in qualifying yesterday, and as I said, he was 0.4-ish of a second off the pace of the leaders yesterday. Let's see if we can find any signs that he's got that fixed, that Honda Racing Thailand at least have got that fixed in this warm-up session. There for sure will be some changes to that CBR 600. There he is, slithering into turn 3. And then it's followed by the long blast through the speed trap down to turn 4. These bikes hitting 250-ish kilometers per hour before braking, going down a gear for turn 4. Then we come into the more technical flowing section of the circuit. Long time on the left side of the tyre through turn 5, and then back over onto the right for turn 6. A quick squirt up to turn 7 for another right turn. Nakarin being shadowed there by Kito Abe.
His championship hopes also faded a little yesterday. It's turn 9, and then they flick left into turn 10. And when they come out of that, there's a kink for turn 11, and then a charge slightly downhill towards the infamous Chang International turn 12. And you can see, even for a rider of Nakarin's experience and the number of times he's been around here, the exit to that is really tricky. He ran a little wide there. There's a lot of runoff here, because cars race here also, of course. And the tarmac runoff means that riders can make a mistake like that and get back on the circuit. However, and more of this perhaps later, the important thing is, when you're racing, you need to stay between the white lines of the racetrack. There is Kito Abe, just keeping himself off the green. Your top speeds down here. Kito Abe looks a little bit down on the others with 245. Happy Watt's top speed 253. Soichiro's 256. So those Gen Blue Yamahas really do have something special that was being looked at with something approaching green-eyed envy by Galang Hendra, who's such a quality rider, but didn't manage to finish yesterday. They had a mechanical problem. There's Kito Abe, All Japan Super Sport 600 champion as well. So he's really brought something special to this championship. You can see that most of these riders, switching the topic to tyres. Oh, and down goes a Honda. I can't see whose that is from this angle. The rider's taking a little, it's an Astra Honda. Is that Adananta? Can't quite see, but it's going to need the marshals come out. They're going to put that foam barrier with doctor written on it in the way. So that, yeah, that is Adananta, who came off then. That was a heavy crash. Hopefully he's okay and only winded. Number 15 there is Panasorn, just ahead of his teammate Nakarina Tirapuvapat for Yamaha Racing Thailand. So this session has been red flagged because there is debris, and more importantly, there's a rider, or there was a few moments ago, a rider still on the track at turn 12. So really unfortunate there for Adananta to go off at turn 12. It is a tricky turn. Just about every rider across all 5 classes at some stage in their career has taken a tumble there. The marshals get the bike out of the way really quickly. So it might be that the session gets restarted after the shortest delay. We'll get information from race control, but the bike's out of the way. Be good to see. Okay, so race control have just confirmed that the session will not resume. It is just a warm-up session. There were 4 minutes remaining. So sensible decision there from race control. And Adananta is away from the scene of the crash. So hopefully he's okay and will be fit enough to join this afternoon's race. Adananta's been making good progress this season, and we're looking forward to seeing him this afternoon, all being well. Adananta qualified down in 10th, which was not one of his best qualifying sessions of the season. And now you can see the marshals taking a close inspection of what's there. There's a close-up of Apiwat Wongtananon, spoiler. I mean that in the nicest possible way. He's come in to do a job for Yamaha Gen Blue. He did it faultlessly and brilliantly yesterday, with
P2, riding shotgun for Soichiro and helping him to the championship lead this afternoon. We'll see what happens because this championship is so finely poised. Kip will not be giving up. He will be making changes to overcome whatever it was that took off his pace in the second half of the race yesterday. There is Soichiro, number 22, with his crew around him. But it seemed yesterday as though the plan that they had made came together absolutely perfectly. So there, IPitWalk Wongtananon, 139.193 in warm-up. That was the fastest time. Carolyn Powie was next up, 139.225. Soichiro Minamoto, championship leader, the new championship leader, was third. Fourth, Ratapong Willerot. Disappointing race for him yesterday. Let's hope for more from him today. Azroy Anua for Bunsu Honda, fifth. Sixth, Adananta Putra, who we saw crash at the end. Seventh, Helmi Asman, and eighth, Nakarin Aturapuvapat, who doesn't seem to have found the speed that he's looking for. His teammate Panasoan on a similar time in P9. 10th, Galang Hendra for Yamaha Racing Indonesia. Fadila Aditama, who's in for this race for Astra Honda, and Kito Abe was 12th. Chanon Inter for East NJT was 13th on a 142. So we're going to take a break. The schedule is not really disrupted by that red flag. As we just take a look there at Kito Abe. So not too much of an upset to the schedule. Afisa Rofa just walking in. There on your screen is former ARRC racer and real legend of the series from 20 or so years ago, Quan Meng Heng. He's now the FIM safety officer, and he's taking a look at the site of Adananta's crash. What they're looking for, of course, is any spilt fluids, whether it be the brake fluid, cooling fluid, or in worst case, oil. But they're going to have a very close look here, especially at turn 12. You really do need a perfect track surface. They're putting some absorbent material down, brushing it into the track. This is actually, it's a bit nerdy, but it's a really good insight into how meticulous the safety precautions are in this sport with Asia Road Racing Championship, and just how good the attention to safety and how good the training of the marshals is here at BURIRAM. Between every session, you see them out on the track, checking it for any debris, any fluids at every single corner, every single time. They're also really nice people, because I've had to walk back to, not had to, but I've chosen to walk back to my hotel from the circuit on a couple of occasions, and every time I've done it, a marshal has stopped on his scooter and picked me up and given me a lift, so they're lovely people too. So we'll bring you an update when we will be safe and ready to start the final warm-up session of the morning, which is for ASB 1000. The session is due to start at 5 minutes past 10. So in 7 minutes from now. So we're going to take a break. Daniel will be down in pit lane looking for people to talk to, and we'll be back when everything is clear and ready to go for ASB 1000. So stay with us. It's Sunday morning here at Chang International Circuit, and we are here for the final day of the final round of the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship.
So we're down here at the 1XOX BMW TKKR garage. We're gonna have a quick chat with Marcus Reitzenberger. So 2 questions. First one, in the race yesterday, it seemed you had the pace. About midway, we saw you pulling the gap, but then towards the end, the gap started reducing. Could you tell us about what happened throughout there? Yeah, my start was okay, but I made a mistake and had the wrong gear in the first corner, so I missed also 1 position. But I felt very good the first few laps, and I can overtake all riders and make a big, quite big gap. But then I nearly crashed a few times over the front. I don't know what happened, but I feel really bad on the left side especially. So I take out some speed, but I checked with the board to keep the gap till the end. But yeah, this the last corner was a little bit torpedoed, I would say. And yeah, it's like this. But today we have to try to find out why this front tire was, or the front suspension was working not so good. So we try this now in the warm-up. Okay, the next one I want to ask, we did touch on it in the commentary box about the winglets being so huge with the strong winds. How is that affected? To be honest, up till now I never raced when it was so windy or really windy. So I cannot really say, but sometimes I feel on the wind it's more difficult to keep the bike in the direction because it just wants to go straight. Sometimes it's helpful, sometimes it's not. So we will see. Yeah, we can't wait to see it. Good luck for race 2. Let's go. We are here for the final warm-up session of the morning ahead of the final races this afternoon for this year's IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. And we just saw mounting his machine yesterday's race winner and ASB 1000 rookie Andy Farid Izdihar. He has been sensational since he first threw his leg over the 1000cc machine back in March. He was unfortunate perhaps not to have achieved a podium on his very first outing. We knew the podiums and wins were coming, and they have, and yesterday he was magnificent in qualifying, using the qualifying tyre perfectly to take pole position. And then in the race he won in a sensational move on the last corner. No doubt we'll be having a look at the highlights of that later. There was a little controversy around that at the end, which perhaps we can talk about later too. There was a notice from race control advising caution at turn 12. You just saw them puff up some of the dust from the absorbent material that was put down on the track following that high side suffered by Adinanta Putra for Astra Honda in the previous session for the Supersport 600s. But I don't think they would have let the bikes out if, especially at that point in the circuit, everything wasn't totally safe. But always better to err on the side of caution. The rider we've been looking at for the last few seconds is Yuki Kuni, who's come in for STG MS Hark Pro on the Honda in the familiar colours there. Previously flown by the late, great and much missed Haruki Noguchi. Yuki Kuni, another brilliant young Japanese rider. He's taken wins in Red Bull Rookies. He's had difficulties with injuries this season, but is largely recovered now.
great to see him on the superbike here at Chang International Circuit for his ARRC debut. He made a solid start, putting in good times in the 138s in the early morning sessions on Friday, and he progressively brought those times down. Qualified well, qualified in 5th with 135.8 yesterday, and wasn't able to stay with the front four as well as Andy and Marcus was Zakwan and Aslan Shah, but some 7 seconds behind them. He was the best of the rest. He took a very creditable 5th place. There is Aslan Shah. He didn't start from the place on the grid that he was hoping for. He started on the 2nd row after making an error on qualifying tyres and out braking himself. He was pushing hard in the first half of the race, but then faded, and there again just outbraked himself. We saw this at BURIRAM back in March as well, from not only him but his teammate and the champion who was crowned in Zhuhai, Markus Reiterberger, that they have had problems with braking and overrunning, or perhaps braking and turning. Different riding styles, but both are similarly built, tall, lanky riders. And there on the screen is Yuki Ito, a real stalwart of this championship, has raced in all classes. And there is the rider who has just relinquished his 2022 champions title to Markus Reiterberger. That is Zakwan Zaidi for Honda Asia Dream Racing with Showa. Zakwan pushed as hard as he could yesterday. He qualified 2nd behind his teammate Andy Farid, and in the race yesterday he worked hard to stay with his teammate and with Reiterberger, and succeeded in staying close. He finished 3rd. The gap between them was 0.8 from Andy down to Zakwan. Very close between Marcus and Andy Farid. There was an aggressive blocking move by Andy to take the lead at the final turn. It was a thrilling job of catching up that he did. There is Andy Farid, the number 23. Stood up Markus Reiterberger in the braking area for turn 12. Reiterberger ran wide, tried to come back on to the track, but was so far off the track limits at one point. When he came back on, even though his front wheel was between the white lines of the circuit, he was deemed not to have won. He crossed the line just ahead of Andy Farid, but not on the circuit and having left the circuit, so it was deemed that Andy Farid should take the win. There's been quite a lot of controversy in the paddock about that decision. For me, as a former official, I think it was a clear case of you need to be on the racetrack to record the finishing position. Now then, let's look at tyres. Andy Farid ran a hard front and a medium rear yesterday. Zakwan ran a medium front and a medium rear, which he later said caused his performance to fade a little bit later in the race. So let's see if Zakwan tries a different setup. On your screen there is Kosuke Sakamoto standing in for Paswit Titiwararak. Paswit got injured in Sugo. He was due to come back, but then had an accident on a training accident on a bike, a push bike. Paswit is here to support the team, but it's Kosuke Sakamoto who is riding the bike, and Kosuke here is behind Kazma Daniel, a race winner here in December last year. He hasn't found the
correct balance between him and his machine for the whole season, really. He did take a win in damp conditions at Sugo, and he just ran wide there at turn 4. It's a huge tarmac runoff area there. So Sakamoto continues into turn 5, sector 2 and sector 3 alone. 2 crashes this weekend for Kosuke, one on Friday, one on Saturday. But he's doing a pretty decent job. He finished 6th yesterday, just a couple of hundredths behind Yuki Kuni. And we saw Kosuke in Zhuhai a few weeks ago for round 5. Here he comes into turn 12, aggressive braking. Front gets loose, which would have messed up his line, but he holds it nice and clean off the green, which is the crucial point. Ever since the very first free practice session on Friday, there have been warnings from race control. Every time a rider goes off onto the green, they get the laps cancelled. And we're back with Zakwan now, who's been the fastest of the riders. We're halfway through this 20-minute warm-up session. And it's Zakwan Zaidi at the top with a 136.141. Andy Frid's fastest qualifying time on qualifying tyres is 134.971, and in terms of race pace, late 135s is probably where you need to be. The ever mobile and energetic Daniel Bogers has just slid into the comfy chair next to me in the commentary box. Daniel, welcome back. Yeah, it's great to be back in here. Had a good workout out there. Get to enjoy 10 minutes of commentary. Good, well, you're very welcome. Here is Aslan Shah coming back in. We saw a good early showing in the race yesterday from Aslan. What did you make of him fading towards the end? Yeah, it's a weird one. I think from what I understand from Marcus, it seems that they do have their struggles with the wind, and maybe for Aslan, he was fighting more early on to be up there, more than he realized he needed to be. Then towards the end, maybe he just started to lose a bit of grip, but grip hasn't been the biggest issue for riders here, so it's hard to tell what's going on. Yeah, and I was just talking about the tyre choices of the 2 Honda Asia Dream Racing with Showa bikes, because Andy ran with a hard front yesterday. Zakwan ran with a medium, and I think that Zakwan's still with the medium at the moment. Yeah, I think we were having this discussion. I was having it with a few of the riders in teams, and the big issue here that is coming to mind is how from the last turn all the way until turn 3, you're heavy on the right side, and with the wind picking up like this, the way it is this morning, that the right. You get the grip on the right, you're leaning on the right side, so on the left side, the tire gets completely cooled down. So when you turn into turn 4, it can get sketchy on the front. So that's one point to look out at. Yeah, and when we've got so many, well, we've got 3 really hard braking points on this circuit, turn 12 of course, but also at turn 1 and 3. The hard is going to keep its shape a little bit better than the medium, and it should last a bit longer. So different strokes for the Honda Asia Dream Racing teammates. Andy pushing quite hard there and getting a little bit out of shape, but it has been for a while Marcus Reiterberger who is the fastest rider on circuit and the only one into the 135s, 135.8. That's a very decent race pace. Andy Farid is just close to within 0.08 of a second of that time, and Zakwan just 0.2 further back. So again, finally poised. Aslan's time a little bit off the pace, but not so far. Here comes Marcus, hard front, medium rear.
does seem to be the favourite combination. I did just dare to touch on the variety, the diversity of views we had about Andy's win yesterday. Block pass stood Marcus up, which forced him to run wide. Was it a fair move? You're a contemporary racer, Daniel. What did you make of that overtake, first of all? Yeah, I mean, those who've raced with me in the past will know that I love going for a gap that doesn't seem like a gap at times. So if I was in Andy's shoes, I would have gone for the gap as well. I think it's a hard move. Ooh, beautiful backfire shot there. But yeah, it's a hard move by Andy, but I think once you see a gap on the inside and if you can make it stick, I think by all means you have all right to go for it. That was my view too. And then the rest of the controversy was when the crossing of the line, but Marcus was a long way off the circuit when he launched himself back in. So, you know, that's the rules. He was clearly disgruntled, didn't hide his dissatisfaction with the decision, but of course accepted it. He has had plenty of time on the top step of the podium with 7 wins, a second, and 2 seconds this season. And of course he clinched the championship last time out. So he should be able to take that philosophically, I think. He's got Yuki Ito coming behind him. It's been a bit of a quiet weekend for Yuki Ito. He finished 8th yesterday. So neither of those Yamaha Gen Blue R1s have really found what they need in terms of pace. Yeah, Yuki's, we know Yuki and Kazuma's quality, but it's just been tough for them. Kazuma especially, like, we saw such a great performance from him towards the end of last season. But unfortunately for Kazuma, this season, I think the package just doesn't suit him well. It's hard to say, but he just seems like he's having to push so hard, but yet struggle to find results. Yeah, it's impossible to get away from that feeling that there's just some missing link there for Kazuma and Yamaha Gen Blue. Another rider we haven't seen in this session yet is Lachlan Epis for Evolution Sports. He didn't record a qualifying time because of a crash, and he was off again yesterday, so he needs a change of direction from Lady Luck, I think. Yeah, it's just there on the side, and so I talked to Lachlan after race 1, and he said his chassis is not straight. So I can't remember, he said it's either left or right. When he tries to turn, the bike does not turn. So that's why he came off in race 1. And this morning is really just a test. They've made adjustments. So they're going to see whether or not the bike can keep in a straight line. And by the looks of it, it can. So hopefully we get to see Lachlan fighting it out later on in race 2. Yeah, hopefully. We've seen glimpses of his speed and his quality, Lachlan. This is the last chance for this season, although we are pleased to know that they're going to be returning for 2024. So let's see if we can find some luck for Lachlan. There's the A-Racer machine of Chang Chi-ying. Interesting one this. The team has been run here by Warapong Malahuan's operation, AVRP. So Warapong having several jobs, trying to win a championship, running this team, leading the TVS Asia One Make project. So he's been a busy lad. And A-Racer here are testing out a new ECU. That's a Yamaha R1 that he's on. And Chang Chi-ying, they don't get a lot of time to race superbikes in Chinese Taipei, but he's done pretty well, in my opinion, coming in late in the season with riders of this quality around him. Hopefully he's been enjoying it. Yeah, from what I heard, this is his first weekend on 1,000, and this is a really good outing for him. I think if you take that into account, he's done a great job with a new outfit.
it's really impressive from Chang Chi-ying. It's a good step up for him. And he's got new leathers on, so I think we're going to see some decent performance from him later on. Yeah, it'd be good to see more of this A-Racer operation. Yeah, he looks a lot more comfortable now. So he looked a little bit tentative in the early stages on Friday. So we're back in the Honda Asia Dream Racing garage with Zakwan Zaidi. There's finally poised tussle for second place in the standings between Zakwan and his teammate. So they've got between them 8.5 points, 7.5 points for second in the championship. Aslan's recorded a best time in this session of 1:36. As we come to the last stages here, so it looks as though Zakwan is just going to try something. He won't get around to the checkered flag before, well, he won't get around this lap before the checkered flag comes out. For now, it's just Marcus Reiterberger in the lead. For the timings, Andy Farrier just 0.080 away from him. The Honda seem to be working well this time here in BURIRAM against the BMWs. Top speed-wise, they've had the best. Yeah, just looking at the lap times for signs this afternoon. I mean, there were 4 riders that were clearly ahead of the rest. Yuki Kuni and Kosuke were the best of the rest. Seems strange saying that when you've got Kazma Daniel out there as well. But there's just a bit of a gap between those 4. And Yuki Kuni. What do you make of Yuki Kuni, that is, his debut? Yeah, I think Yuki Kuni's debut was a decent one. He's getting to grips with the field, and you can see he's improving with each session. He's learning something new, and it's that progression that's really good for him. So I think in race 2 we might see him start to try and latch behind the top 4 of Marcus, Andy, Zakwan and Aslan. And if he can stay with them, I think it would be really great for him as a rider to progress through. And yeah, might even see him contesting for the top 3 spots. Hopefully so. I was talking to him last night and he said that he's spent most of the year in rehabilitation from various injuries. But he seems comfortable now on the superbike. So Marcus Reiterberger stays at the top, as the majority of the field now have gone past the checkered flag. Zakwan's on an out lap, but he won't get another flying lap in. So it's 1, 2, 3. Same finishing riders, but different order from yesterday. Marcus, Andy and Zakwan. And Aslan, 4th, and in fact, Yuki and Kosuke, same order from the race finishing positions yesterday. There are the results. It was a 1:35.847, which is a good race pace for Marcus Reiterberger. He was quickest in that 20-minute warm-up session. Next was yesterday's race winner, Andy Faridis-Dihar, his teammate. Next up, Zakwan Zaidi. Aslan Shah finished 4th yesterday for 1XOX BMW. Was 4th. 5th, Yuki Kuni. 6th, Kosuke Sakamoto. 7th, Kazma Daniel for Yamaha Gen Blue and his teammate Yuki Ito in 8th. 9th was Lachlan Epis, out there, as you said, Daniel, trying out the chassis, whether it's straight or not. Jakrit Swangsawat for East NJT was 10th. 11th was Osama Murray. Chang Chi-ying for A-Racer was 12th, and Teo Yu Zhou 13th. And that brings us to the end of the morning warm-up sessions. If you stay with the feed, you'll be treated to race 2 of the Honda Thailand Talent Cup for ARRC. We'll be back at 12:30 for race 2 this afternoon. Don't miss that. We'll be joined by the mighty Des Corkill,
who will be on lead vocals. And at 11:20, if you're anywhere in the area, join us for the pit walk. It's a great chance to meet the riders, pick up some goodies, merchandise, and so we hope to see you there. It's a beautiful day here in BURIRAM, warm temperatures, cooling breeze, so do join us here. We'll be back with you for commentary for this afternoon. That is me, Des Corkill and Daniel Bogas at 12:30 this afternoon. We'll see you then for the final races, the final round of the IDEMITSU FIM Asia Road Racing Championship. IDEMITSU engine oils are precisely formulated for meticulously engineered Japanese car engines. We are committed to delivering optimal performance. We fulfill this commitment through 5 ultra-protective benefits known as Quintec Guard. They unleash the peak performance of treasured cars. Drive anywhere with confidence. Feel the excitement in your heart. The highest quality engine oils in the history of IDEMITSU. IDEMITSU IFG7. Flagship engine oil nano-tailored for high-precision engines. Enhanced performance in 7 ways with super protective septic guard technology, the accumulated wisdom of oil experts. Anti-power loss nanotech keeps your engine performing at its peak for extended periods in harsh conditions. Beat the heat. IDEMITSU IFG7. IDEMITSU IRG5. Start like a rocket and ship like silk with super bike-proven nano-tailored oil. Ultra-protective Quintec Guard technology distills the wisdom of oil experts. 5 protective benefits in harmony unleash the peak performance of your engine. Nano Silky Tech ensures extra smooth upshifting at high RPM. Rocket starts, silky shifts. IDEMITSU IRG5. IDEMITSU IRG7. Race-bred nano-tailored oil for enhanced acceleration and horsepower. Even in harsh conditions, the 7 protective benefits of septic guard technology keep your engine performing at its peak. Even a split-second advantage can change everything. Born to win. IDEMITSU IRG7.
สู่การแข่งขันในเรสที่2ครับสำหรับ Honda Thailand Talent Cup นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็น Official Support Race ครับของ Asia Road Racing บริเวณด้านหน้ากริดสตาร์ทครับมาดูเลเยอร์ของแทร็กช้าง International Circuit ครับสนามมาตรฐานระดับโลกครับ12โค้งกับระยะทาง 4.554 กิโลเมตรนะครับซ้าย 5 ขวา 7 ทางตรงยาวๆ 1 กิโลเมตรจากโค้ง 1 ไปโค้ง 3 ครับและนี่คือบรรยากาศที่บริเวณกริดสตาร์ทครับจะเห็นเหล่าบรรดาผู้บริหารครับของทางบริษัทไทยฮอนด้าครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ชิเกโตะคิมุระนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับรวมไปถึงคุณอารักษ์พรประภาครับประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดคุณณัฐชัยศรีโสวรรณาครับหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานวางแผนธุรกิจนอกจากนั้นยังมีคุณจุฑามาศอินปริงการนันท์ครับผู้จัดการทั่วไปส่วนงานกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับและก็ดร.จักริดมหาวิสารนะครับกรรมการบริหารบริษัทน้ำมันอพอลโลจำกัดนะครับรวมไปถึงจะมีผู้บริหารของสนามช้าง International Circuit ครับคุณตนัยศิริชาญวิทยารมณ์รวมไปถึงคุณโชติชนกชิดชอบครับนี่ก็ถ่ายภาพกับเหล่าบรรดาสปอนเซอร์ครับอยู่บริเวณที่กริดสตาร์ทก่อนที่จะให้กำลังใจเหล่าบรรดาน้องๆนักแข่งครับทั้งหมด16กริดสตาร์ท16คนนะครับนักแข่งไทยเยอะครับสำหรับในรายการนี้ก็ชื่อก็บอกครับสำหรับ Honda Thailand Talent Cup นะครับนี่เลยครับรายการนี้ทาง Honda เองก็ถือว่าเป็นโครงการที่จัดมาเพื่อที่จะสนับสนุนครับเหล่าบรรดาน้องๆเยาวชนครับยังทาเลนต์ในระดับจูเนียร์เอเชียที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2016 ครับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับน้องๆทั้งหมดที่ลงทำการแข่งขันนี่คืออายุไม่เกิน 18 ปีนะครับนี่ครับในจอภาพครับจะเห็นผู้บริหารครับของบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดรวมไปถึงผู้บริหารของสนามช้าง International Circuit นะครับนอกจากนั้นยังมีผู้บริหารจากทางสมาคมครับแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยแล้วก็ในระดับเอเชียด้วยนะครับก็ในรายการนี้ครับนี่ครับมาดูชิคลิสตาร์ทกันหน่อยหนึ่งครับนพรุษพงษ์บุญประเวศครับนะฮะนี่คุณอารักษ์พรประภาครับให้กำลังใจตลอดครับและมาที่คนนี้ครับหมายเลข 4 ในกริดสตาร์ทที่ 3 ครับสำหรับไมค์คิวครับเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์เมื่อวานนี้จบอันดับ 3 บนโพเดียมครับสำหรับเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์ต่อเนื่องมาที่กิษดาธนโชติครับวันนี้ออกในแถวที่ 2 ครับกริดสตาร์ทที่ 4 และหมายเลข 13 ครับตรงนี้สำหรับเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟอร์เรเซลครับนักแข่งจากอินโดนีเซียครับเมื่อวานนี้จบอันดับ 2 บนโพเดียมครับพิตตี้นี้จิกตาเลยทีเดียวใส่กล้องนะฮะแม่หมายเลข 17 ครับพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกันนี่ครับสู้ๆนะลูกตัวเล็กนิดเดียวครับแต่แบบดูฝีมือลีลาการขับขี่นี่ไม่ธรรมดาครับสำหรับน้องกันอายุ13 ขวบนะเมื่อกี้เนี่ยและมาถึงคนนี้ครับสำหรับปัญจรุจิตวิรุณชัดครับหมายเลข 12 ครับสำหรับน้องเฟอร์เนี่ยออกสตาร์ทในกริดสตาร์ทที่ 7 ครับ 13 ปีอีก1คนส่วนคนนี้สำหรับธนชัดประทุมทองครับหมายเลข 3 ครับน้องออสตินโอ้นี่น้าแมนเป็นโค้ชเหรอเนี่ยมี2แมนนะแมนกิติข้างหลังจแรมสาครและคนนี้ครับหมายเลข 19 ครับนักแข่งเวียดนามครับเหงียนทอนแองฟูออกสตาร์ทในกริดสตาร์ทที่ 9 ครับเอเชียโรลเลสซิ่งนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นรายการการแข่งขันครับถ้าเทียบไปนี่ก็คือเอเชียนเกมของมอเตอร์ไซค์และ Honda Thailand Talent Cup นี่เป็นหนึ่งเดียวครับที่เป็น Official Support Race ครับมุกระดาสารพืชครับให้กำลังใจน้องครับ
นี่ครับสำหรับเตชินอินอภัยครับน้องไบรท์เจ้าหนูวัยเพียงแค่11-12 ขวบเท่านั้นครับตัวเล็กนิดเดียวครับน้องไบรท์และคนนี้หมายเลข 5 ครับสำหรับมูฮัมหมัดกิอันดารอมาติปาครับอินโดนีเซียอีก 1 คนครับมาที่หมายเลข 14 ครับสำหรับพิชยังกูลอินจอดน้องคลาสดีป้าย 1 นาทีที่เส้นสตาร์ทครับก็ในแทร็กที่กริดสตาร์ทเราจะเห็นผู้บริหารครับทั้งทางจาก Honda เองแล้วก็ผู้บริหารจากสนามช้าง International Circuit นะครับในจอภาพก็จะเห็นคุณตนัยศิริชาญวิทยารมรวมไปถึงคุณโชติชนกชิดชอบนะครับที่แบบให้กำลังใจครับน้องๆนี่ถึงแบบกริดสตาร์ทกันเลยทีเดียวในรุ่นนี้รถที่ใช้นี่คือเหมือนกันหมดนะครับเป็นRace Machine Bike ของ Honda นั่นคือ NSF 250 ครับความแรงนี่มาในระดับ 48 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาทีครับ 249.3 cc เป็น Race Machine Bike ครับสร้างขึ้นมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะต้องบอกเลยว่าน้ำหนักนี่ไม่หนักนะฮะน้ำหนักรวมรถแล้วเนี่ยรวมของเหลวใน84 กิโลกรัมเท่านั้นเองไม่ถึง100 โลเพราะฉะนั้นเวลาในเรสเนี่ยน้องๆแข่งขันกันเนี่ยวิ่งกันอยู่1 นาที 49 1 นาที 50 ครับแล้วท็อปสปีดทางตรงนี้บอกเลยว่ายกหนักๆครับกันที่ 200 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับกำลังจะเข้าสู่วอร์มอัพแลป1 รอบสนามช้าง International Circuit นะครับแถวหน้านี่น่าสนใจครับแต่คือน่าสนใจทั้งเรสครับคุณผู้ชมแข่งขันกัน 15 เรสของสนามช้าง International Circuit ไปครับวอร์มอัพแลป1 รอบสนามช้างครับระยะทาง 4.554 กิโลเมตรอุณหภูมิแทร็กในช่วงเช้าเกือบจะ 50 แล้วนะฮะมาดูสตาร์ทติ้งกริดกันนะครับแถวหน้ามีโกยุนาคากาวะตามมาด้วยนพรุตพงษ์บุญประเวศครับเอกศักดิ์สิงห์พงษ์ในกริดสตาร์ทที่ 3 แถว 2 มีกฤษดาธนโชติเล็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเลเซลและพัชรกรทองเกิดหลวงครับแถวที่ 3 ครับปัญจรุตจิตวิรุณชัดครับตามมาด้วยธนชัดประทุมทองเหงียนทองอังฟูแถวที่ 4 ต่อมามีเตชินอินอภัยครับเย็นด้ารอมาติปาและพิชยังกูลอินจักครับต่อที่แถวที่ 5 ครับสำหรับธนกิจประทุมทองครับเหงียนวูเฟืองไรฮิสคาตีแล้วก็สยามซุนด้าครับทั้งหมด 16 กริดสตาร์ทครับมาดูในช่วงของวอร์มอัพในรอบแรกครับวอร์มหน้ายางครับเราจะเห็นว่ารถแต่ละคันนี้มีวอร์มเปอร์อยู่แล้วนะครับที่วอร์มยางไว้ทำให้น้องๆนี่ก็อุณหภูมิยางนี่มันมีกริบพอสมควรอยู่แล้วครับอุณหภูมิที่สนามช้างครับวันนี้รอบนอกที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ 30.4 องศาเซลเซียสครับความชื้นค่อนข้างจะเยอะครับ 58% แทร็กอยู่ที่ 51.7 องศาเซลเซียสความเร็วลมครับวันนี้ที่บุรีรัมย์ลมค่อนข้างจะแรงครับ 5-6 เมตรต่อวินาที15 รอบนะครับวันนี้มาลุ้นแล้วก็เชียร์เหล่าบรรดาน้องๆนักแข่งไทยครับมาดูว่าจะมีนักแข่งคนไหนครับนักแข่งไทยคนไหนครับที่จะสามารถทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยได้ฟังเพลงชาติไทยกระหึ่มสนามช้างหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับจะมีตัวตึงของในรุ่นนี้2 คนจากญี่ปุ่นและก็จากทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับนั่นคือโกยุนาคากาวะหมายเลข 15 แล้วก็เด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเลเซลหมายเลข 13 ครับ2 คันนี้บอกเลยว่าโอ้โหตึงจริงๆนะครับตลอดทั้งเลสเดี๋ยวจะเห็นเขาแบบขึ้นลงมาแบบโอ้โหปาดหน้าโค้ง3ตัดโค้ง12แบบนี้จะได้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
รถมาประจำที่กริดสตาร์ทครับพร้อมที่จะทำการแข่งขันครับและออกสตาร์ทในเรสที่2ครับ Honda Thailand Talent ครับออกมาตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกริดที่อยู่ตรงกลางครับมาได้ดีครับนพรุตพงษ์บุญประเวศได้หัวช็อตตรงนี้มาก่อนถึงโค้ง1ออกจากโค้ง1มามีทางตรงยาวๆตรงนี้จาก1ไป3ครับ1กิโลเมตรเบี่ยงขวามานิดนึงครับก่อนที่จะมาชิดซ้ายเข้าโค้งขวาที่เป็นโค้งยูเทิร์นโค้ง3ตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับที่เห็นในจอภาพมีใครเข้าแคบไหมรอบแรกยังไม่แคบครับมากันดีๆตามเรซซิ่งไลน์ชิดเป็กขวาด้านในโค้ง3ก็ดันเนินขึ้นมาครับจากโค้ง3มา4นี่โอ้โหใครฉีกมาแบบนี้ครับดูนัมเบอร์รถเป็นหมายเลข13ครับนี่ไงครับมาแล้วครับเด็กซ่าส่วนข้างหน้านี่มีนพรุตพงษ์บุญประเวศครับน้องอุ้มชี้ขึ้นมาก่อนแล้วออกจากโค้ง4เข้าโค้ง5ต่อเนื่อง6ครับนี่เป็นโค้งซ้ายต่อเนื่อง2โค้งนพรุตพงษ์บุญประเวศตามมาด้วยเด็กซ่าแต่เด็กซ่าเอาคืนที่โค้ง7ครับทางตรงมาก่อนที่จะไปโค้งขวาถึงโค้ง8ครับนี่มีทางตรงก่อนถึงโค้ง8ครับข้างหน้าเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้เป็นเกียรติศักดิ์สิงห์พงศ์ครับหมายคิวขึ้นมาได้ครับก่อนเข้าโค้ง9ครับพับขวามาตรงนี้แล้วก็จะซ้ายมาแคบๆที่โค้ง10ต่อเนื่องโค้ง11ครับเราจะมีทางตรงก่อนถึงโค้ง12เบรกหนักๆยกแล้วก็หาเรซซิ่งไลน์ที่จะแทรกตัวเข้าไปครับน้องอุ้มครับมาดีครับนพรุตพงษ์บุญประเวศรอบนี้สำหรับรอบแรกนพรุตพงษ์ตามมาด้วยเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเลเซลอันดับ3เป็นโกยุนาคากาวะครับพัชรกรทองเกิดหลวงมาเป็นอันดับที่4ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับถึงโค้ง1เด็กซ่าขึ้นมานำครับผ่านหน้าแกรนด์สแตนมาแล้วก็อีกแล้วครับเด็กซ่าแกจะแบบเหมือนจะหลุดแท็กลิมิตหลายครั้งครับเพราะว่ามาแรงแล้วก็รู้ว่าจะเบรกลึกครับทางตรงมาตรงนี้ครับลงเนินมาก่อนถึงโค้ง3ดูจดจ้องครับมีเสียบในมาแน่1คันแล้วก็มาดีครับทั้งหมดโอ้โหนี่ดูวนเงียนตามากๆครับน้องๆเราจะได้เห็นน้องๆนักแข่งที่จะมีการในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มเติมนะครับทาง Honda เองคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับโดยมีแอร์แบ็กที่ใส่ครับใส่ทับเรซซิ่งสูตรไปอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบที่ผ่านมาครับรอบไม่เต็มรอบวิ่งกันอยู่152ครับและมาถึงตรงนี้ครับผ่านหน้าแกรนด์สแตนบริเวณด้านในครับโค้ง6ไปจะเป็นต่อเนื่องโค้งขวาครับโค้ง7มีทางตรงมาตรงนี้แหละครับแล้วจะเข้าโค้งขวาอีกครั้งหนึ่งที่โค้ง8บริเวณด้านหน้า Brick Box Hotel ครับนี่เป็นโรงแรมที่เป็นแคปซูลโฮเทลที่ติดสนามแข่งมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถไปลองสอบถามดูได้ Brick Box Hotel มาดูมาเต็มแทร็กแล้วตอนนี้น้องๆยังอยู่ครบทั้งหมด16คันนพรุตพงษ์บุญประเวศครับมาดีครับวันนี้ต้องมาลุ้นดูครับว่าหลังจากในช่วงผ่านไป15รอบแล้วเนี่ยจะมีใครทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่าทางตรงผ่านหน้าแกรนด์สแตนถึงโค้ง1เด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาโลเซลครับขึ้นมาอยู่อันดับ1อีกแล้วและแกก็หลุดอีกแล้วครับเนี่ยครับคือไปปีนเบรกคือมาด้วยความเร็วแล้วเบรกลึกฮะออกมามันก็เกือบจะบานแต่ก็ยังดีครับยังไม่มีแจ้งเตือนในเรื่องราวของ exit track limit นะครับถึงโค้ง3มากันแบบเรียงหน้ากระดานครับด้านในมีนพรุตพงษ์หมายเลข8เสียบในขึ้นมาได้ครับออกโค้ง3แต่ข้างนอกมีเด็กซ่าครับเด็กซ่าฝั่งขวาเด็กซ่าดันเนินขึ้นมาอยู่ฝั่งขวามือของแท็กเนี่ยครับหมายเลข13ครับข้างๆนี้มีหมายเลข5ครับสำหรับทางฝั่งของเกียนด้ารามาติปาและนพรุตพงษ์บุญประเวศครับถึงโค้ง4โค้งซ้ายไฮสปีดครับ
มาที่โค้งซ้ายต่อเนื่องอีก2โค้ง5และ6นพรุษพงษ์ยังมาดีครับส่วนมีแซงนอกขึ้นมาครับ1คันแต่ข้างในนี่ยังเอาอยู่ได้ครับสำหรับอันดับที่2 Dexa Armor of Forcel เอาแล้วเปลี่ยนครับ Dexa หล่นไปอยู่ที่3ครับเป็นทางฝั่งของหมายเลข4นะครับสำหรับน้องไมค์คิวกิติศักดิ์สิงหพงศ์การแข่งขันกำลังเรียกได้ว่าสนุกครับในช่วง3รอบแรกยังอยู่ครบกันหมดทั้ง16คันและมาถึงก่อนถึงโค้ง12ครับยกมาข้างนอกที่มีไมค์คิวครับไมค์คิวไปเบรกตรงนั้นแต่ด้านในสุดครับ Racing Line เป็นของ Dexa Armor of Forcel นพรุษพงษ์บุญประเวศตามมาอันดับ2ดูติดกันมาผ่านหน้าแกรนด์สแตนนะคุณผู้ชมยกก่อนถึงเนี่ยครับเด็กซ่ามาดีครับรอบนี้โอเคไม่มีใครมากดดันครับส่วนฝั่งซ้ายมือไปแล้วครับนพรุษพงษ์บุญประเวศและตอนนี้โอ้โหเรียงหน้ากระดานกันมาเต็มแทร็กสนามช้างครับทางตรงลงเนินมาครับ1กิโลเมตรก่อนถึงโค้ง3ความเร็วที่ทำกันไว้ก่อนเบรกนี่เยอะสุดถึง204กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรครับน้องเฟิร์นอีก12รอบการแข่งขันผู้นำก็จะเปลี่ยนกันเกือบจะทุกๆโค้งหรือแม้กระทั่งในทางตรงครับคุณผู้ชมรถเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันครับอยู่ที่การวางแผนในการขับขี่ของน้องๆฮะเรามาตรงนี้ครับเด็กซ่ามาอีกแล้วเมื่อวานนี้โกยุจบอันดับ1ครับเด็กซ่าอันดับ2มาลุ้นดูว่าวันนี้เจ้าของวินเนอร์โพเดียมจะเป็นของใครผ่านไปครับกำลังจะเข้าสู่โค้ง7โค้ง7เป็นโค้งขวาแล้วจะมีโค้งขวาต่อเนื่องครับโค้ง8อีก1โค้งและก่อนถึงโค้ง9โอ้โหเด็กซ่านี่ขับดุจริงๆ9พับซ้ายมาโค้ง10ยังอยู่กันเป็นหมู่คณะแบบนี้ยังไม่มีใครที่บอกว่าหลุดกลุ่มไปนะฮะโค้ง12ข้างในครับมีทางฝั่งของธนชัดปทุมทองครับหมายเลข3เหลืออีก11รอบครับสถานการณ์ตอนนี้คือถ้าจะต้องแจ้งคุณผู้ชมแบบนี้ครับถ้าจะมาไล่แบบโพสิชันแบบ1-16เนี่ยน้องๆก็จะมีการเปลี่ยนตลอดครับเพราะฉะนั้นขอโฟกัสไปที่กลุ่มผู้นำซึ่งจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับเนี่ยครับในรอบที่ผ่านมาเร็วสุดเป็นของพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกัน1 นาที 51.309 ครับท็อปสปีดทางตรงยกลึกๆครับอยู่ที่ 197.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโค้ง3ตรงนี้มายังไงครับยังคงอยู่ในกลุ่มแล้วก็ยังรักษาโพสิชันในกลุ่มไว้อย่างต่อเนื่องครับเพราะว่ากลุ่มนี้ถ้าหลุดกลุ่มไปนี่ตามยากครับรถเหมือนกันต้องคอยอาศัยในเรื่องราวของสลิปสตรีมครับโค้ง4โค้งซ้ายไฮสปีดเข้ามาดีครับมาแล้วครับโกยุเห็นมาแหลมๆมาแล้วหมายเลข15โกยุขึ้นมาถึงที่3ครับแล้วก็โดนปาดอ้อมนอกไปโกยุอยู่ในครับข้างหน้านี้มี Dexa Armor of Forcelยาวๆมาตรงนี้โอ้โหนพรุษพงษ์น้องอุ้มนี่พยายามจะแทรกตัวขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาได้ครับถึงอันดับ2หมายคิวตามมาอันดับที่3ครับแล้วก็โกยุนาคากาวะอันดับที่4ก่อนถึงโค้ง9มา10อีก10รอบของการแข่งขันครับ Honda Thailand Talent ครับก็จริงๆแล้วในตารางคะแนนสะสมเนี่ยคนที่แบบเป็นแชมป์ไปแล้วนี่ก็คือนักแข่งหมายเลข13ครับ Dexa Armor of Forcel เมื่อวานนี้ก็เก็บไปอีก20คะแนน
ครับมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแบบนี้ข้างนอกอ้อมมาอ้อมมาอ้อมแล้วถึงด้วยเอาโอ้โหแล้วเสียบกลางแล้วครับถึงที่3เลยครับเนินขึ้นมาครับก็จะชิดทางฝั่งซ้ายมาก่อนแล้วค่อยจะเบี่ยงขวามาเนี่ยครับอย่างที่เห็นครับณชัดประทุมทองครับเบี่ยงขวามาก่อนโค้ง4โค้ง4นี่แบบเป็นโค้งความเร็วสูงครับโค้งไฮสปีดขึ้นมาให้เห็นบ้างครับสำหรับธนชัดประทุมทองน้องออสตินครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่1ครับธนชัดประทุมทองตามด้วยอันดับที่2นี่หมายเลข17ครับน้องกันพัชรกรทองเกิดหลวงโอ้ขับมาเริ่มไม่เห็นแล้วครับพัชรกรข้างหลังนี่ยังมีนพรุตพงษ์บุญประเวศมาดีครับเซสชั่นนี้น้องๆนักแข่งไทยขึ้นมาเป็นกลุ่ม 3-4 คันครับส่งผลให้เด็กซ่าหล่นไปอยู่อันดับที่5ครับเรามาดูครับโค้ง12ตรงนี้มีเสียบในไปเด็กซ่าธนชัดประทุมทองในรอบนี้ได้ที่โค้ง12ครับแล้วก็ออกมาดีด้วยตามมาด้วยพัชรกรทองเกิดหลวงและนพรุตพงษ์บุญประเวศผ่านหน้าแกรนด์สแตนมาตรงนี้นะครับเบี่ยงซ้ายมาก่อนเข้าโค้ง1มาดีเลยครับกลุ่มนี้เอาละครับ3คนน้องๆนักแข่งไทยขึ้นมาอยู่หัวหาดได้บ้างแล้วนะครับธนชัดประทุมทองพัชรกรทองเกิดหลวงและนพรุตพงษ์บุญประเวศครับเบี่ยงซ้ายออกมาทางตรงนี่เป็นโค้ง2ครับที่เห็นนิดหน่อยครับและมีแหลมมาตรงโน้นมาอีกแล้วครับเดร็กซ่าโค้ง3ปาดเข้ามาโอ้ยแกยกลึกที่โค้ง3ครับเลยส่งผลมาต่อเนื่องคือเข้ามาแซงแบบอ้อมรอบแบบนี้ได้ฮะน้องๆกลุ่มนี้ก็อายุ15ปีครับนี่เป็นนักแข่งอินโดนีเซียครับ15ปีหมายเลข13เนี่ยครับสำหรับเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลขี่ดีแล้วก็ผลงานต้องบอกว่าเฉียบขาดครับมีโพเดียมนี่เกือบจะทุกเรสเลยโอเค 1-4 ครับโดนเตือนครั้งสุดท้ายครับ Exceed Track Limit นะครับพิชยังกูลอินจักรนะครับพิชยังกูลอินจักรตอนนี้แจ้งเตือนครั้งสุดท้ายครับ Exceed Track Limit โอ้ยเราบานไปใหญ่เลยครับพัชรกรทองเกิดหลวงมาที่โค้ง9เข้าโค้ง10พับซ้ายที่โค้ง10ต้องมาดักรอที่โค้ง11เลยนะฮะและตอนนี้มาแล้วครับตัวตึงทั้ง2คนจากญี่ปุ่นและอินโด15นี่เป็นโกยุนะครับกวะ13นี่เป็นเรซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลครับและโกยุเบี่ยงมาซ้ายสุดก่อนถึงโค้ง12กล้องตัดมาอีกทีไม่เห็นหมายเลข14ครับที่โดนแจ้งเตือนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับ Exceed Track Limit บ่อยๆโดนแจ้งเตือนครั้งสุดท้ายครับสำหรับพิชยังกูลอินจักรเหลือการแข่งขันอีก8รอบสนามช้าง International Circuit ครับเวลาที่วิ่งกันในแต่ละรอบมี1นาที50ครับเร็วสุดในรอบที่ผ่านมา 150.855 ของโกยุนะครับตัวเข้าโค้ง3มานี้เป็นธนชัดปทุมทองครับหมายเลข3เนี่ยครับดูหลังจากออกโค้ง3เราจะเห็นว่าน้องๆจะไปชิดด้านซ้ายของเป็กครับแล้วก็พอมาถึงครึ่งทางครับเราก็จะเบี่ยงมาขวาเพื่อที่จะเข้าโค้งซ้ายโค้ง4โค้งความเร็วสูงครับแล้วมี run off area กว้างๆตรงนั้นหมายเลข5มาแล้วครับอินโดนีเซียอีก1คนสำหรับเอียนดารามาติปาแล้วมีไหมดูครับเกียรติศักดิ์สิงห์พงศ์ครับพยายามที่จะแซงอ้อมมาจากบริเวณข้างนอกของกลุ่มที่นำอยู่นะฮะได้เห็นเหล่าบรรดานักแข่งไทยได้สู้กับน้องๆเยาวชนจากต่างชาติครับที่มาร่วมในโครงการ Honda Thailand Challenge ครับซึ่งมีถึง7คนด้วยนะฮะอินเดียนี่มา2คนรอยฮิตคาตีแล้วก็ชยามซอนดราครับ
ส่วนอินโดนีเซียนี่มาด้วยกัน2 คนเช่นเดียวกันเนี่ยครับหมายเลข5คนนี้ครับเจ้าหนูวัย14 ปีจากอินโดนีเซียดีแอนดารามติปาครับและตรงนี้ที่โค้ง1ออกมาข้างหลังนี่เป็นธนชัดประทุมทองครับขวาออกมาครับแล้วก็จะด้วยความกว้างของแทร็กแบบนี้เรซซิ่งไลน์ต้องมีอยู่ในใจครับดีแอนดารามาติปาโดนกดดันด้านหลังมาและแหลมๆมาครับหมายเลข13มาอีกแล้วเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลขึ้นมาตรงนี้โอ้แซงจนมาถึงอันดับ1ครับออกจากโค้ง3และมาดีด้วยครับสำหรับเด็กซ่าพยายามที่จะเบี่ยงหนีไม่ให้เหล่าบรรดาเพื่อนๆมาสลิปสตรีมได้ครับดันเนินขึ้นมาครับเด็กซ่าโดนดูดติดมาโดยทางฝั่งของธนชัดประทุมทองที่โค้ง4ยังคงเป็นเด็กซ่าอยู่ครับข้างในมีธนชัดประทุมทองและมีโกยุนะครับว่ามาอีก1คันโกยุอยู่ที่4ครับตอนนี้ต่อเนื่องโค้ง5และ6เด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาโรเซลครับยังคงตึงอย่างต่อเนื่องครับและธนชัดประทุมทองขึ้นมาได้ครับข้างหลังมีญี่ปุ่นหมายเลข15ครับโกยุนะคากาวะอยู่ในเซกเตอร์3ครับกับ3โค้งสุดท้ายก่อนถึงโค้ง12การแข่งขันนี้ผ่านครึ่งทางของจำนวนรอบที่จะใช้ในการแข่งขันแล้วนะครับธนชัดประทุมทองครับขึ้นมาดีอันดับ2เป็นโกยุนาคากาวะและเดร็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลออกมาแล้วก็เบี่ยงหนีนะครับทางตรงก่อนถึงโค้ง1หน้าแกรนด์สแตนด์ธนชัดประทุมทองครับตามมาด้วยโกยุนาคากาวะเดร็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลอันดับ3พร้อมด้วยอันดับที่4ครับไล่มาตรงนี้ยังมีมูฮัมหมัดเกียนดารามาติปาครับพร้อมด้วยนักแข่งไทยอีกเป็นครัวเลยครับที่ตามมาทางตรงลงเนินมาที่โค้ง2และโค้ง3ยกลึกสุดนะฮะสำหรับทางฝั่งของเนี่ยครับเด็กซ่าแต่ในรอบนี้เป็นโกยุครับขึ้นมาได้หลังจากออกจากโค้ง3มาโกยุนาคากาวะครับข้างหลังนี่มีเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลธนชัดประทุมทองครับและเบี่ยงขวาไปก่อนถึงโค้งซ้ายไฮสปีดแหลมมาครับมูฮัมหมัดเกียนดารอมาติปาอันดับที่1ในก่อนที่จะถึงโค้ง4ครับและโดนทางฝั่งของเด็กซ่าเอาคืนแล้วก็มาต่อเนื่องที่โค้ง5ครับโอ้กลุ่มนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมทางตรงก่อนถึงโค้ง8ขวาที่8ครับธนชัดประทุมทองครับมาดีครับด้านหลังมีโกยุนาคากาวะและเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาโรเซลพร้อมด้วยเกียรติศักดิ์สิงห์หพงศ์ยังกดดันต่อเนื่องครับโอ้เรสนี้ต้องบอกว่าเป็นเรสที่ดีมากครับยังไม่มีเหตุแต่ประการใดโค้ง12ครับเป็นโกยุนาคากาวะครับเหลือการแข่งขันอีก5รอบสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับคุณผู้ชมโกยุนาคากาวะตามมาด้วยธนชัดประทุมทองครับเกียรติดามาติปาพัชรกรทองเกิดหลวงในอันดับที่4ออกจากโค้ง1มาครับเรซซิ่งไลน์นี้บอกเลยว่าแต่ละคนโอ้ยโดนเทรนนิ่งมาดีมากครับโดยเหล่าบรรดาพี่ๆนักแข่งของ Honda Racing Thailand และด้วยคำแนะนำของโค้ชครับนั่นคือโค้ชดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงครับปีนี้ก็มาดูแลน้องๆเลยฮะส่วนโค้ชฟิล์มรัตภัยวิเลโรจน์นี่ก็ไปดูแลนักแข่งในการแข่งขันในระดับต่างประเทศครับของ Honda Racing Thailand ใกล้จะรู้แล้วครับว่า3อันดับบนโพเดียมจะมีใครบ้างครับปีนี้คลาสเดียวเท่านั้นไม่มีการแบ่งคลาสด้วยนะครับจะเด็กเก่าหรือเด็กใหม่มาต้องไฟให้ได้ครับต้องแสดงความสามารถออกมาให้ดีที่สุดครับและตอนนี้ครับเจ้าหนูวัย14 ปีจากอินโดนีเซียครับเอียนดารอมาติปาขึ้นมาอยู่อันดับที่1แล้วครับตามมาด้วยพัชรกรทองเกิดหลวงนะครับ
รถ 16 คันเนี่ยกลุ่มนี้อยู่ด้วยกัน 14 คัน แล้วจะมีรถช้า 2 คันครับ นั่นคือหมายเลข 7 รอยฮิสคาตีแล้วก็ชยามสุนดาครับจากอินเดีย 2 คนที่จะช้ากว่าเพื่อนหน่อยหนึ่งส่วนในกลุ่มนี้ครับ 14 คันที่แบทเทิลกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับก่อนถึงโค้ง 12 โค้งนี้เท่าที่สังเกตมาครับโกยุนาคากาวะทำได้ดีมาตลอดครับแต่ในรอบนี้ไปอยู่ไกลมากครับขึ้นมาไม่ทันอันดับเปลี่ยนครับหนึ่งนี่เป็นทางฝั่งของพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกันหมายเลข 17 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 และข้างหลังนี่เป็นอินโดนีเซียครับมูฮัมหมัดเกียนดารอมาติปาเจ้าหนูวัย 14 ปีครับแล้วก็ยังมีอินโดอีก 1 คนนั่นคือเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลมีแจ้งเตือนหมายเลข 12 ครับจรุดจิตวิรุณชัดนะครับที่โค้ง 11มาดูกันต่อครับการแข่งขันตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 4 รอบเข้าสู่ในตอนนี้อยู่ในเซกเตอร์ 2 ครับจากโค้ง 3 มา 4 ข้างหน้านี้เป็นเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลแล้วก็โดนกดดันโดยเพื่อนๆอีกทั้งหมด 13 คันต่อเนื่องครับแจ้งเตือน track limit อีก 1 คนครับสำหรับหมายเลข 19 นั่นก็คือเหงียนทอนแองฟูนักแข่งไทยของเราตอนนี้ได้มีโอกาสที่มาสูดลมหายใจอยู่เป็นผู้นำกลุ่มบ้างนะครับธนชัดประทุมทองครับที่เห็นในจอภาพหมายเลข 3 เข้าที่โค้งซ้ายโค้ง 10 แล้วก็จะมาพับขวาโค้ง 11 ก่อนจะมีทางตรงครับพุ่งทะยานสู่โค้ง 12 ซึ่งเป็นโค้งหักศอกครับโค้งที่จะสามารถเรียกได้ว่าตัดสินว่าใครจะจบอันดับไหนบนโพเดียมเลยครับเนี่ยครับโค้งนี้ยากครับโค้ง 12 รอบนี้เป็นอินโดครับขึ้นมาเด็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลตามมาด้วยนพรุษพงษ์บุญประเวศครับธนชัดปทุมทองครับหล่นมาครับและตอนนี้ออกจากโค้ง 1 มาหนีไม่ออกครับต้องอยู่กันแบบนี้แหละเกาะกลุ่มกันไปจนถึงรอบสุดท้ายของการแข่งขันและตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ 3 รอบเท่านั้นนะครับเรสที่ 2 ของ Honda Thailand Talent ครับเมื่อวานนี้เด็กไทย 1 เดียวที่อยู่บนโพเดียมนั่นคือเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์จบอันดับที่ 3 ครับเรสนี้มาดูกันว่าน้องๆเด็กไทยนี่จะทำผลงานได้เฉียบขาดขนาดไหนจะมาต่อกรกับ 2 ตัวตึงจากญี่ปุ่นและอินโดได้หรือไม่ฮะดูในเรสนี่แบบใกล้เคียงกันหมดครับอย่างที่เราได้เห็นไปในแต่ละโค้งแต่ละเซกเตอร์มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างต่อเนื่องครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วรอบสุดท้ายในโค้ง 12 เนี่ยนั่นเลยคือสิ่งที่จะตัดสินครับผู้นำตอนนี้เป็นหมายเลข 3 ครับธนชัดประทุมทองครับน้องออสตินอายุเพียงแค่ 13 ขวบเท่านั้นนะฮะม.1 ไม่13เนี่ยครับนพรุษพงษ์บุญประเวศมาเป็นอันดับที่ 2 ครับแล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยหมายเลข 4 สำหรับเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์น้องไมคิวออสตินมา 1 ครับตามมาด้วยน้องอุ้มมา 2และถึงโค้ง 12 จะเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 2 รอบสนามช้างครับมารอบนี้เด็กไทยยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับธนชัดประทุมทองครับออสตินอายุ 13 ปีขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 แล้วครับในรอบที่ผ่านมากดฟาสต์แลปของตัวเองไปที่ 1 นาที 50.690 ครับท็อปสปีดในทางตรง 199.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับน้องออสตินหมายเลข 3แล้วเนี่ยครับเห็นลำแหลมมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับตัวตึงคนเดิมจากอินโดหมายเลข 13 นั่นคือเดร็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลหาช่องเสียบจนได้ครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ฮะ
สำหรับเร็กซ่าแล้วก็ฉีกขวาออกไปครับก่อนถึงโค้ง4ออสตินยังดีอยู่ครับสำหรับออสตินตอนนี้แม่ก่อนถึงโค้ง4ครับโดนเร็กซ่าครับแซงไปทำให้หล่นไปอยู่อันดับ3ครับออสตินด้านในนี้มีเกียนด้ารามาติปาครับโอ้หลังๆมาโดนแจ้งเตือนจาก Race Director เยอะเลยครับในเรื่องราวของ Exit Track Limit เกียนด้ารามาติปาขึ้นมาแล้วครับเจ้าหนูวัย 14 ปีจากอินโดนีเซียได้รับคำชมจากโค้ชดรีมเขาบอกว่าเป็นนักแข่งที่ขับฉลาดนะครับสำหรับเกียนด้ารามาติปาแต่เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับก่อนถึงโค้ง12เนี่ยครับโอ้โหแล้วมาดีเลยครับโมฮัมหมัดเกียนด้ารามาติปาครับเจ้าหนูวัย 14 ปีและเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันครับคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีครับลุ้นเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะฮะไฟนอลแลบครับเกียนด้ารามาติปาครับตามมาด้วยน้องไมค์คิวธนชัดประทุมทองครับด้านหลังมีโกยุนะคากาวะครับทางตรงลงเนินตรงนี้3คันข้างหน้าพยายามจะฉีกออกมาครับอยู่ฝั่งขวาของแทร็กก่อนที่จะเบี่ยงมาซ้ายเห็นมาหมายเลข13และ15มาแล้วครับโกยุนะคากาวะฝั่งขวามือมีหมายเลข4ของเราน้องไมค์คิวกิติศักดิ์สิงหพงศ์ส่วนโค้ง3ตรงนี้หลังจากออกโค้งมาครับเป็นหมายเลข13ครับเบซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลขึ้นมาดีชิดเป็กซ้ายเพื่อนๆดูดติดมาเริ่มมีเบี่ยงขวามาครับเดรกซ่าขึ้นมาครับมีไมค์คิวออกขวาแล้วก็เข้าโค้งซ้ายไฮสปีดพัชรกรทองเกิดหลวงต้องกันเข้าไปเหลี่ยมในตรงนั้นแล้วก็ขึ้นมาถึงไหมครับโค้ง5ต่อเนื่องโค้ง6ครับยังคงเป็นเดรกซ่าครับเอาละครับมาลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับโค้ง12รอบนี้แหละครับรู้เรื่องครับโค้ง8เด็กซ่าโกยุ2ตัวตึงครับมาอีกแล้วครับแล้วก็เป็นไม้คิวครับโค้ง9ครับเข้าโค้งซ้ายและขวาที่โค้ง11มีทางตรงตรงนี้ครับใครจะสามารถหาเรซซิ่งไลน์ได้ดีกว่าครับแล้วก็เด็กซ่าอยู่ตรงนั้นยกครับที่โค้ง12มาแล้วข้างในมีทางฝั่งของเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์แล้วก็ล้มไป1มาดูกันว่าเป็นพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกันโอ้โหทำได้โอ้โหสุดยอดครับพัชรกรทองเกิดหลวงครับน้องกันอายุ13 ปีครับเราได้ฟังเพลงชาติไทยแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหอยู่ในกลุ่มมาโดยตลอดครับแล้วก็สามารถทำได้ครับเจ้าของวินเนอร์โพเดียมครับเนี่ยครับมาดูจังหวะรีเพย์มีการไปแปะนะครับเนี่ยครับสำหรับเด็กซ่าแปะไปแล้วส่วนในข้างในนะครับพัชรกรทองเกิดหลวงครับที่ล้มไปเป็นเกียนด้ารามาติปาครับไม่จบการแข่งขันเลยนะครับโอเคครับบทสรุป3อันดับบนโพเดียมเป็นแบบนี้ครับเจ้าของวินเนอร์โพเดียมเป็นเจ้าหนูวัย13 ปีน้องกันพัชรกรทองเกิดหลวงครับอันดับที่2เป็นเร็กซ่าอัลเมอร์อัลฟาเรเซลครับเจ้าหนูวัย15 ปีจากอินโดนีเซียและหมายเลข8ครับน้องอุ้มนพรุตพงษ์บุญประเวศครับจบอันดับที่3ครับธนชัดประทุมทองจบอันดับที่4ครับอันดับ5เป็นเกียรติศักดิ์สิงหพงศ์เตชินอินอภัยอันดับที่6โกยุนาคากาวะจบอันดับที่7กฤษดาธนโชติอันดับ8ครับปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรอันดับที่9 10เป็นพิชยังกุลอินจักรครับเหงียนทอนแองฟูอันดับที่11 12เป็นเหงียนวูฟึง13เป็นธนกิจประทุมทองครับเกียรติด้ารามาติปานะครับสามารถเข็นรถเข้ามาผ่านฟินิชไลน์ครับแล้วก็เดี๋ยวมีในเรื่องราวของการพิจารณาอยู่นะครับสำหรับในเรื่องราวของผลการแข่งขันแต่ที่แน่ๆใสๆครับพัชรกรทองเกิดหลวงครับไม่ไปแปะใครเลยครับจบด้วยตำแหน่งวินเนอร์โพเดียมนะครับสักครู่หนึ่ง
เข้าสู่บรรยากาศการมอบรางวัลที่วินเนอร์โพเดียมแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมพิทวอล์กนะครับคุณผู้ชมที่อยู่บนแกรนด์สแตนด์ครับสามารถลงมาร่วมกิจกรรมพิทวอล์กได้นะครับโดยสามารถเข้าได้ที่ทางด้านข้างพิทหมายเลข 30 นะครับโอ้มีพี่แชมป์ภาสวิทย์นิติวรารักษ์มีพี่แตมสแตมอภิวัตรวงศ์ธนานนท์ครับให้กำลังใจอยู่ที่ปาร์คเฟิร์มเลยนะฮะทำได้ครับน้องกันครับพัชรกรทองเกิดหลวงครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โหนี่คุณอารักษ์พรประภาพร้อมด้วยคุณจุฑามาศอินปิงกานันท์ครับมาร่วมแสดงความยินดีเจ้าหนูวัย13 ปีครับทำได้สำเร็จครับทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยได้ยินเพลงชาติไทยกระหึ่มแทร็กสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับถ่ายรูป3 คนนะครับถ่ายรูป3 คนข้างหน้าเลยครับโอเคเห็นหน้าแล้ววางได้โอเคถ่ายรูปกับป้ายเบอร์ 1หน่อยครับตาอยู่การถือป้ายเบอร์ 1เลยครับเด็ก
Ladies and gentlemen, we will now start the podium ceremony for the Honda Thailand Talent Cup Race 2. In third place, from Thailand, Noprapong Bumpraves. In second place, from Indonesia, Dexa Amer Alfareza. And your race winner, from Thailand, Patragon Tonganong. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Thailand. Now we'd like to invite Mr. Shigeto Kimura, President of Thai Honda Company Limited, to present the awards to our winners. In third place, from Thailand, Noprapong Bumpraves. First time for me. Yeah. Thank you. In second place, from Indonesia, Dexa Amer Alfareza. And your race winner, from Thailand, Patragon Tonganong. Next, I would like to invite Mr. Alex Prabhapa, Chairman of Thai Honda Company Limited, Mr. Chakis Wahawisan, Executive Board Director of Apollo Thailand Company Limited, Mr. Natachai Sriswawana, Chief Business Planning Officer of Thai Honda Company Limited, Ms. Jutama Ingringananta, General Manager of Motorsports Thai Honda Company Limited, International Event Manager of Chang International Circuit, head coaches and all the sponsors to take photos with our race winners. Ladies and gentlemen, a round of applause once again for the Honda Thailand Talent Cup race winners. And a big thank you to Mr. Shigeto Kimura for presenting the awards to the winners, and a big thank you to all our distinguished guests for taking a photo with the race winners.ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมที่อยู่บนแกรนด์สแตนด์สามารถมาร่วมกิจกรรมพิทวอล์กได้นะฮะครับเดินลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพิทวอล์กที่สนามช้าง International Circuit ในรายการ Asia Road Racing Championship 2023 สนามส่งท้ายปีครับสนามตัดสินแชมป์หรือว่า Final Round นั่นเองนะครับตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณพิทวอล์กจะมีผู้บริหารนะครับมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารจากทางฝั่งของสนามช้าง International Circuit นะครับคุณตนัยศิริชาญวิทยารมครับรวมไปถึงคุณโชติชนกชิดชอบครับนอกจากนั้นยังมีผู้บริหารจากทางฝั่งของ Honda ครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะเลยครับมิสเตอร์ชิเกโตะคิมุระนะครับคุณอารักษ์พรประภาครับคุณณัฐชัยศรีโสวรรณาครับรวมไปถึงคุณจุฑามาศอินปิงกันนันครับนอกจากนั้นยังมีผู้บริหารจากทางฝั่งของยามาฮ่ามาด้วยนะครับผมวันนี้คุณวีรพงษ์ธนกิจจานนท์ครับคุณป๊อปรวมไปถึงพี่ไก่คุณกรวรรณปิติไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหล่าบรรดานักแข่งที่ลงทำการแข่งขันในรายการนี้ครับไปอยู่ที่ในโซนของ Honda Racing Thailand นะครับคนเยอะมากตรงนี้เราต้องขอแทรกตัวเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับมาครับตามมาข้างหลังตรงนี้ครับมาพูดคุยกันหน่อยหนึ่งกับมุกระดาเดี๋ยวขอคุยกับผู้บริหารก่อนเลยนะครับคุณอารักษ์พรประภานะครับผมความพร้อมเมื่อวานมีโพเดียมแล้วด้วยสำหรับน้องๆวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณอารักษ์ความพร้อมวันนี้ก็จะพยายามโพเดียมไม่ได้เหมือนเมื่อวานครับเพราะเมื่อวานนี้อาจจะผิดพลาดน้อยวันนี้นี่ครับก็ช่วยกันเชียร์นักขี่ของไทยแลนด์เลสซิ่งไทยแลนด์ของเรานะครับผมครับผมขอบคุณคุณอารักษ์นะครับเดี๋ยวมุกระดาอยู่ไหนมุกระดามุกระดาเมื่อวานนี้โอ้โหเราแบบแฟนๆเยอะมากเลยนะครับมุกระดาเมื่อวานนี้คว้าอันดับบนโพเดียมด้วยพูดอะไรกับแฟนๆนะครับมุกระดาก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนดีกว่ามุกว่าทุกคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้นักแข่งคนไทยเนี่ยได้ยืนบนโพเดียมแล้วมุกก็เชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดแน่นอนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเพลงชาติไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่น 250 600 หรือว่าในรุ่นพันนะคะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะช่วยส่งกำลังใจเชียร์คนไทยทุกๆคนที่ลงทำการแข่งขันในรายการเอเชียโรเลซิ่งด้วยนะคะขอบคุณมุกระดาสารพืชนะครับขออนุญาตพูดคุยกับชิปนครินทร์นิดนึงนะครับชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์นะครับตอนนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เลยในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต600 cc นะครับผมพูดคุยกันหน่อยถึงความพร้อมครับชิปสวัสดีครับแฟนๆชาวไทยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเลสท้ายแล้วครับเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดมีโอกาสลุ้นแชมป์ก็จะทำเต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถือว่าติดท็อป 3 อยู่แล้วครับโอเคขอบคุณเป็นกำลังใจให้กับชิปนครินทร์ขอบคุณนะครับไปที่ Yamaha Thailand Racing Team กันหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้เราได้เห็นผลงานครับของนักแข่งไทยนั่นคือคุณโฟร์ธรัชพงศ์วิไลโรจน์นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้สำหรับโฟร์ธรัชพงศ์วิไลโรจน์จาก Honda Thailand Yamaha Thailand Racing Team ครับสวัสดีครับโฟร์ธครับก่อนอื่นเลยวันนี้ขออนุญาตแทรกตัวเข้ามาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมก่อนอื่นเลยขออนุญาต Happy Birthday to you วันคล้ายวันเกิดของโฟร์ธนะวันนี้ยินดีด้วยกับวันคล้ายวันเกิดผลงานวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับโฟร์ธครับก็สำหรับเมื่อเช้านี้ก็มีการนำข้อมูลจากเมื่อวานมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในวันนี้ซ้อมเช้าถือว่าโอเคครับแล้วก็ในตอนแข่งก็พยายามอย่างเต็มที่ครับก็จะเอานำรางวัลมาฝากแฟนๆชาวไทยให้ได้ครับโอเคครับผมและตอนนี้มีเค้กมาเลยครับมาร่วม Happy Birthday กันหน่อยโอ้ครับพี่ฟิล์มครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับนี่ครับเหล่าบรรดานะครับต้องบอกว่านี่คือตัวแทนนักแข่งจากประเทศไทยของเรานะครับนี่ครับมาร่วมยินดีทั้งทางไม่มีสังกัดนะครับวันนี้เราคือตัวแทนของคนไทยเพื่อที่จะสร้างความสุขให้แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยนะครับยินดีด้วยนะครับวันนี้สุขสันต์วันเกิดครับโฟร์ธโอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งทีมแข่งครับสำหรับ East NJT Racing Team ครับก็สำหรับทีมแข่งนี้
สวัสดีคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ด้วยนะครับ East NJT Racing Team ครับ นี่คือทีมแข่งที่ส่งนักแข่งลงทำการแข่งขันในเกือบทุกๆรุ่นเลยนะครับ ขออนุญาตพูดคุยกันหน่อยครับ คุณบอลเอาบอลไหน เอาบอลนี้ก่อนเอาบอลนี้ก่อนสุหัทไทยแชมป์ทรัพย์ครับพี่บอลขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันครับพี่บอลวันนี้ครับผม พูดถึงความพร้อมของทุกๆคนในทีมหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างก็ทุกคนค่อนข้างพร้อมนะวันนี้ก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในรุ่น250 cc ไม่ว่าจะเป็นน้องบริวน้องฟิลแล้วก็น้องชานนท์แล้วก็น้องบอลด้วยนะน้องบอลโน้นเรียกน้องบอลโน้นหน่อยสิน้องบอลนี้ไม่ค่อยได้เห็นขับ 250 เลย วันนี้เป็นไงบ้างขับ 250ก็ลงมาอารมณ์เป็นเทสไรเดอร์ให้กับน้องๆหาข้อมูลให้กับน้องๆครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยฮะถึงอาจจะตัวใหญ่ใจก็ใหญ่ด้วยนะครับโอเคครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีม East NJT Racing Team ด้วยนะครับไทยแลนด์ครับผมโอเคครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะส่งทุกคนไปชมบรรยากาศโดยรวมของกิจกรรมพิทวอล์กกันครับนี่คือบรรยากาศครับในช่วงของกิจกรรมพิทวอล์กยาวๆไปจนถึงเที่ยงเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็สามารถมาชมการแข่งขันได้นะครับที่สนามช้าง International Circuit มาเป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดานักแข่งไทยของเราครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนต้องบอกเลยว่าทั้งหมดนี้คือตัวแทนประเทศไทยครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยครับโอ้โหนี่แบบช่างภาพมารุมถ่ายยิ่งกว่าพิตตี้นะ3 สาวสวยของออฟฟิศของสนามช้างครับเฮลโลสวัสดีครับอภิการครับโอ้โหวันนี้ก็คุ้นเคยกันนะครับเหล่าบรรดานักแข่งนะครับทีมแข่งโอ้ที่พิษ13-14นี่ฮอตมากนะครับคุณผู้ชมสามารถมาถ่ายภาพกับน้องๆพิตตี้เกิร์ลของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเนี่ยครับวันนี้ก็อยู่กันตลอดทั้งวันเลยครับสำหรับสาวๆพิตตี้เกิร์ลสาวสวยจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงเที่ยงเลยนะครับจันบาสเป็นไงบ้างวันนี้พร้อมแล้วครับรถพร้อมแล้วโอ้โหคือจันบาสที่เป็นทีมช่างที่ทำให้รถหมายเลขเลยนะ83ครับผลงานเป็นไงบ้างครับเมื่อวานซ้อมแล้วล้มครับล้มแล้วก็ช่วงคอลิฟายครับล้มแล้ววันนี้เป็นไงพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมครับเปลี่ยนอะไรหมดแล้วครับพี่เห็นล้มซะแบบยับเลยนะเมื่อวานนี้แต่ก็แก้ไขมาได้ทันโอเคครับผมนี่ครับเหล่าบรรดาทีมช่างที่แบบมาอยู่กับเอเชียโรดเลสซิ่งเลยครับไม่ธรรมดาครับรับค่าจ้างเป็นดอลลาร์นะจ๊ะนี่เหล่าบรรดาทัพสื่อมวลชนครับก็มากันเพียบเลยครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศกันตรงนี้ในช่วงของพิทวอล์กนะครับโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ดูบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับช่วงกิจกรรมพิทวอล์กแล้วก็เราจะเข้าสู่เรสการแข่งขันนะครับในช่วงเที่ยงกว่าๆครับในรุ่นแรกสำหรับ TVS ที่จะลงทำงานแข่งขันในเรสที่2ครับเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งไทยของเราครับอาจารย์วรพงษ์บาลาหวนด้วยในรุ่นนี้นะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาเจอกันครับช่วงนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมพิทวอล์กกันอย่างต่อเนื่องครับ